ណមស្ការចំពោះព្រះត្រៃរតន៍មានព្រះពុទ្ធរតនៈព្រះធម្មរតនៈនិងព្រះសង្ឃរតនៈដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាដល់ខ្ពង់ខ្ពស់នៅក្នុងលោកសូមណមស្ការចំពោះព្រះអង្គគ្រូបច្ចាតិកាវត្តដំបូកខ្ពស់ ព្រះអង្គគ្រូជាប្រធិរៈគ្រប់ព្រះអង្គគង់ក្នុងទីអារាមវត្តនេះនិងសូមណមស្ការចំពោះព្រះអង្គគ្រូជាធម្មកថាទាំង 5 ដោយនៅក្នុងថ្ងៃនេះគឺលោកម្ចាស់ដើមទានប្រធានផ្ដើមបងដែលបានចាត់ចែងប្រពុតធ្វើកម្មវិធីបងនេះហើយនិមន្តព្រះសង្ឃរាប់បាតដល់ទៅ 2 เรียนเฉลยเจียนเต็กพวกกงคพูแต่กงคพูเรียนโดยเฉพาะเฮินเต็กอันใต้ฟังครูจาริกาวัดบางเปิดถ้าบาสันเฉียวกงคพูให้ชื่อจังกะโลอัดกงไงสกจัดกงแต่ได้จังให้ขยมกันนาทมาก็เมียนธรรมตีนคลาให้ดาสา មានបញ្ហាសុខភាពនឹងជិះមកពីតកែវមកក៏អត់តន់បានសម្រាកនៅក្នុងឡានក៏សម្រាកអត់កើតក្អីទន់ចុះទន់ឡើងអញ្ចឹងវាចេះតែឈឺបាទដឹងថាយ៉ាងម៉េចទេបើចាំមើលទៅមុខតិចទៀតអញ្ចឹងសុខចិត្តសុំហូតទេមុនហើយងាលត្រឡប់ទៅវិញ សូមចម្រើនពរញោមញាតិពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីទាំងអស់ដែលជាអ្នកជ្រះថ្លាជាមួយនឹងពុទ្ធសាសនាពិសេសគឺជ្រះថ្លាជាមួយនឹងព្រះសង្ឃដែលជាសាវករបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាពិសេសគឺដូចនៅក្នុងថ្ងៃនេះតាមអាត្មាដឹងតាមរយៈម្ចាស់បុណ្យថា ធ្វើកម្មវិធីបន់បន្តិចបន្តួចទេបើណែដល់ឃើញភាពជាក់ស្ដែងដូចມັນបន្តិចបន្តួចទេមើលទៅដូចធំដុំដល់ហើយបើយើងមើលតែលោកទេក៏ដូចជាហឹកហាក់ដែរមែនទេញោមហ្នឹងបើអាត្មាគង់កើតពហិបគ្នាមនុស្សមកស្អាតហ្មងតដល់ពេលអាត្មាដាក់មកទៅគេប្រោយបើប៉ុន្តែមានព្រះសង្ឃមានញាតិញោមអង្គុយគង់ស្ដាប់ធម៌បន់ខ្លះអត់មានព្រះសង្ឃស្ដាប់ធម៌ទេណាញាតិញោម បងខ្លះតែសូត្រមន្តហើយចាប់ដើមប្រញាប់ទៅវត្តដែរគេបន់នេះមានទាំងព្រះសង្ឃគង់ស្ដាប់ធម៌ហើយមានទាំងញាតិញោមម្ចាស់ទានប្រធានបន់នេះគឺចំពោះការជ្រះថ្លាក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនាថ្មាលើកឡើងចំណុចមួយដែលសម្រាប់ពុទ្ធបរិស័ទអ្នកជ្រះថ្លាក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនាហើយឲ្យជ្រះថ្លាហើយសុខ កុំជ្រះថ្លាដូចទឹកនៅលើស្លឹកឈូកបាទញោមដែរឃើញទឹកលើស្លឹកឈូកដែរវាអត់វាអត់ដកជាប់នៅហ្នឹងឯងតែរៀងអានេះខ្លួនបន្តិចវាតរអនោះអនោះពោះតិចវាតរអនោះឃ្លីងឃ្លងឃ្លីងឃ្លងយ៉ាងណាមិញសទ្ធាបែបនេះគឺសទ្ធាគេហៅថាសទ្ធាជោជោជោដូចជែកអញ្ចឹងសទ្ធាហ្នឹងជោយូរយូរអត់លួយហ្មង ចឹងតើតែបើកើតចិត្តជ្រះថ្លាពិសេសក្នុងការស្ដាប់ពធនឹងចឹងដែរ
ចរើនព្រះអង្គ តើធម្មទាននឹងនាំអ្វីខ្លះ សម្រាប់ញាតិញោមអ្នក ជ្រះថ្លាក្នុងពុទ្ធសាសនា មួយរយៈកាលចុងក្រោយនេះ ត្បាជឿថាពុទ្ធបរិស័ទខ្លះ កើតរឿងអសទ្ធានឹងច្រើនណាស់ តាមអាត្មា ទទួលពីពុទ្ធបរិស័ទទេតើអាត្មានឹងគឺថាអសទ្ធានឹងច្រើនណាស់ សួរថាអសទ្ធាដោយសារអី គាត់ថាអសទ្ធាដោយសារលោកទេសឹកហើយ សឹកបដើបដើអញ្ចឹង នៅនេះមិនដឹងយ៉ាងម៉េចទេ ប៉ុន្តែ អសទ្ធាជាមួយលោកទេស ព្រោះលោកទេសនឹងសឹកបដើបដើ សឹកបដើបដើហើយការបដើបដើទៀត ហើយតើបញ្ហាប៉ុណ្ណឹងញោមចាប់ដើមធ្វើឲ្យសទ្ធារបស់ញាតិញោមឥឡូវទៅជាដូចសទ្ធាលើស្លឹកទឹកលើស្លឹកឈូកបដហើយអាត្មាប្រាប់ញាតិញោមថាសម័យព្រះក៏មានភិក្ខុសង្ឃសឹកដែរញាតិញោមសម័យព្រះក៏មានសឹកដែររឿងបួសហើយសឹកគឺជារឿងធម្មតារឿងកើតហើយស្លាប់ក៏ជារឿងធម្មតា អត់មានអីចម្លែកទេញាតិញោមពោះកើតរាល់ថ្ងៃហើយបើស្លាប់ស្រាប់រាល់ថ្ងៃបើសឹកសឹករាល់ថ្ងៃនោះប៉ិនអង្គខ្លះសឹកមានដើមរីកាប្រាប់យើងនេះណាសឹកគ្រប់បកកន្លែងនោះលោកមកកកនោះបោះហើយនឹងសឹកគឺជារឿងធម្មតាណែអ្វីដែលមិនធម្មតាមិនទាន់សឹកណែដូចអាត្មាប្រមាណព្រះអង្គនឹងគង់ចឹងហ្នឹងហើយដែលថាមិនធម្មតាព្រោះមិនទាន់សឹក ហ៎ញ៉ែនៅលើដែរហ្នឹងឯងពួកអាត្មានេះហៅថាមិនធម្មតាតែដល់ពេលរឿងសឹករឿងបោះជារឿងធម្មតានៅលោកញោមគោរពទៅហើយបើប្រសាហើយសុំកុំទៅនិយាយដើមគេធ្វើអីបើខ្លះសិនតែស្បាត់លែងចូលវត្តណាញោមលែងចូលវត្តថាអាក្រក់អាក្រីចេះចុះចេះចុះ រឿងគេប្រសាជារឿងបោះប្រសាបាត់ទៅហើយហ្នឹងមានទៅទោះអីជាមួយរឿងលោកសង្ឃទៀតរឿងទៀនរបស់ញាតិញោមញាតិញោមធ្វើហើយជាមួយប្រសង្ឃហើយហ្នឹងមានទៅទោះអីជាមួយនឹងអ្នកដែលអ្នកដែលសឹកនឹងទៀតមែនមែនញាតិញោមតើពិខុមកអង្គសម័យពុទ្ធគង់នៅជាធរមានព្រោះតែការជ្រះថ្លាក្នុងសាសនា សុកចិត្តបរិច្ចាទ្រព្យសម្បត្តិចោលអស់បោះបង់ទ្រព្យសម្បត្តិចោលទុកឲ្យភរិយានិងបុត្របោះបង់ផ្ទះដល់ស្កឹមស្កៃជាវិមានល្អចោលប្រាថ្នាតែមួយគត់សូមឲ្យរួចចាក់ទុកស្រាប់ដល់ចូលមកបួសបានដឹងដល់ចូលមកបួសលោកទៅរៀនព្រះវិន័យពីសំណាក់គ្រូអាចារ្យរៀនព្រះវិន័យ លឺអបត្តិរបស់ភិក្ខុសិក្ខាបត្តិរបស់ភិក្ខុបរាជិកបួនសង្ឃេរិសេសដល់3អនិយត្តៈ2ជាដើមមកតែមួយថ្ងៃលោកថយមកគិតហេដូចមិនស្រួលទេបែបរកកន្លែងរួចទុកមិនឃើញទេមើលទៅដូចមិនស្រួលស្អាប់ដល់ពេលរៀនម៉ោងព្រះវិន័យហើយត្រូវទៅរៀនម៉ោងព្រះអភិធម្មជួបលោកគ្រូអាចារ្យអភិធម្មម្ដងប្រធិរៈដែលប្រកែកផ្នែកខាងព្រះអភិធម្ម ចូលអភិធម្មរៀងយ៉ាប់ជាងវិន័យទៀតរៀងយ៉ាប់ជាងព្រះវិន័យថយមកគិតទៀតដែលផ្សឹកវិញហើយមើលទៅដូចទ្រាំបានទេនៅប្រសក់ក៏រួចក៏រកកន្លែងរួចចាក់ទុកឃើញដែរឃើញចិត្តមនុស្សហ្នឹងញ៉ែនេះញ៉ែនេះឃើញចិត្តមនុស្សហ្នឹងអានឹងមនុស្សចិត្តអញ្ចឹងណាមិនទាន់ដល់កន្លែងមែនតែតហ្មងគឺ គិតថាកន្លែងហ្នឹងល្អបើមិននៅកន្លែងហ្នឹងមែនតើហ្មងទៅជាគិតថាកន្លែងនេះយ៉ាប់គិតមកវខុសអញ្ចឹងរឿងប្រសង់និងរឿងប្រសក់ខុសគ្នាញោមឃើញលោកសង្ឃល្អស្រួលណាស់សឹកក៏ងាប់ឯងឆ្ងល់ដែរស្រួលលឹងលឹងបួសងាប់ហ៎និយាយៗខ្លះទៅកណាបើសិនប្រុសដូចគេបួសឲ្យមិនចេះសឹកក៏ងាប់ថាតែចឹងទេអាត្មាមិនជឿទេបើដល់ជូនមកបួស ឯជីវិតជាប្រសង់ដែលនៅក្នុងភេទជាប្រសង់ទៅមើលប្រសក់នោះឃើញស្រួលទៀតឯងដូចមិនដឹងធ្វើអីមួយថ្ងៃមួយថ្ងៃឆាន់បាយបរិស័ទហើយ
thô a riêng tình tôi tư coi bị nắng sân sân hai lang mau vinh thế đời ắt bị giáo bị sân chia miền khnì miền ấy tư nè miền cùa xa miền phổ quân miền côn miền tè sầm bay tất bẹp xuôi lốp tôi giờ thay nhôm xuôi lại nhôm thay lốp xuôi anh đang đôi cái tệ lộn môi chân á bụi nẹ sống cao đó thì là bầy nẹ sống cao đó còn cao chữ ngư nè chữ ngư chương á chọc đà rùa chứ bụi nẹ sống kháng cao nó kệ đá xua rõ nẹ và cái mơ chương năng chìa giảm mên ta mà nẹ mà bạp thang chương ta ấy nâng bật chuốc cừu nó sống lạch và cái mơ chí á chương chăng á đà rùa chăng á thôi mà đám mà nó chứ tay anh ta chọn ao chia mẹ nè nhìn nhau nước chú một nước chú tay ta chọn ao chia chân tôi bay chết cả đói ngay cả đói trâu ta mà rò kêu sọc lạnh ta là kêu nó sọc nẹ chư mà nẹ nó sọc lạnh ca chừng ngữ đầy chọc đầy lưng rôi tê vua đầy xua kê sọc lạnh ơ ta kêu nà và cái ăn miên nẹ và cái thì miên ta mà nẹ ta tộc kêu bị ca và cái nè hay nhé nhau đây và năng mơ chìa nẹ tầm pi nẹ thua đồng ná máu bị lệch phóng tư bị cạt mau bị cạt phòng cho nên ai cạt mấy cái tham ấy hả à, nhận được không cái tham ấy cái tham bật tư kru sọc lách chi ai chưa ghê nè thú sọc cá rõ hai kru vật miền nẹ bà cài đôi kru sọc lách tì cho nên sọc lách cái tham ấy kru nó ở sọc cát và cái pru kru nó sọc lấy cái nhóm mơ ở hai ở chia tì nó đọt tờ chuốc cái đá plug vẫn đăng nhộm rồi là ai tờ nát được nhóm tờ đó kru nó sọc lấy lữ tha sọc khẳng lệch nâng kì mơ chùm ngư và cái đó ai chia chương nhóm cùng bông để trừ đi cho bọn anh tờ ná nhóm tờ sọc cát pru nhóm đó bây tờ kru nó sọc lấy cát nốt và cái đó ai mơ đáy nhóm chia tì bằng phót nẹ sọc cát kì thà bọn à ba sọc cát và cái mẹ khi nhóm mà sọc lệch nâng tê nè sọc lệch thật bọn à bà sọc khẳng lệch và cái mẹ khi nhóm tự hóa sọc cát tê nhiệt nhiều ơ nhiệt nhiều đôi khi nê anh chẳng đôi khi nê anh chẳng bố chết mà nó huyệt bài bố lên chẳng ấy nhiệt nhóm ấy à lời nhóm mơ khơi bà sáng sốt bà sáng mơ khơi nhiệt nhóm sốt này ta ở vậy đây mình toàn đắng cứ mình toàn xa đó, mình toàn xa chấn ban tha à mà miền trung sẽ đây chào chào mỗi kỳ gì chơi không xàm có cái này nhiều tha bờ sòng say cùng xa ta bờ xa hay cùng sòng say nhìn thấy không chưa đấy bờ sòng say cùng xa bắt đầu bờ xa hay cùng sòng say à đang bàn đâu bàn tại bờ sông say hơi xa hơi cùng sông say tôi là chỉ vật nâng mỏn chân đáy bàn tân thật ta chỉ vật chia bờ sông nâng lực biệt mây việc lo dạng mây việc bờ xa dạng mây hay việc sở nốc dạng mây ta bị bạ dạng mây tôi là bờ sông nâng ấy sông say để nhôm xuống đó là tôi biết đôi nhôm đáy đằng à đằng chúng nói chưa bộ phân nâng mên tôi dạng mây bê cao mên bộ phân mên câu nó dạng mây chẳng ở vậy tầng ổn ní vì thật nâu trọng thật mơ khơi như thế là ổn tù vinh tầng mốc tớ bán kết thả nút chỉ rương bà xa rồi bỏ dương bán bị khổ mà ổn nâng lục lục ổn chan bài đây nhìn nhau ổn chan này sọc chết nâu cung ta anh nâng bài phôn bình bản ca chủ ngư muối ta anh tớ bà sọ vinh gặp bà để bà thô bàn đây bà mà lục bà bạm lầm lầm bị khổ tầng lái nằm khá nê dọc rương nâng tự xua bè bà phật bà ông đó chúm ra bị khổ mà ông đã tham một bộ hội trong rùa chạm phật tục nút bài chìa lâu ní cà tục mục lần lương bài lương bài phôn bình bạc chúm ư mà dáng cứ trong sật tử vinh bè đồ miên vật phía bà ông ơi bị khổ tầng lái tư nì môn bị khổ ông đang mơ một đôi cả lấy bà ông hãy bán bà ông xua mà nên bị khổ lưu đạo bị khâu ai chọn sắc mê rứ bị khâu đang đặt nhóm phóng chọn sắc hai ai bàn chọn sắc phóng xuân chân mong bi nhóm phóng cả nơi bột sắc tha xông xa phải ám tứ rùi phật tục
Sạm đó xong hay ta chăm bổng bấy bàn rùi phọt tục. Bổng bấy hay kê ta tỏ bú. Chia lục xong bàn rùi phọt tục. Sạm đó khuyên bóng bỏ bú. Mưu tâm là ngày nào rùi phọt tục ấy. Lưu tâm bỏ thua bổng bấy mơn buôn bọn bỏ thua mặc hẳn. Chân bỏ ba ở riêng hay về tình nế. Sọc chết khuyên bóng sạch tờ vĩnh. Bỏ bốn nâu miến. Trọp xung bạch nâu miến. Khuyên bóng đang ai thơ ở rùi chạy tục luôn này bàn. Bóng tham mà nếu bị khổ. Bạn nâng á, vì khâu anh tha về anh nạ bỏ bạn nạ. À lâu ta tha cốt ai riêng tại mùi chùm nó chứ hay khlây bằng phật. Ê, bằng miền khlây chứ khi ông bóng ọt sạc thế. Ọt tròn thế. À lâu bóng khlây ở mấy. Bán bóng tra ra mình đi bị khâu. Chô nẹ rẽ xa chết rồi bỏ nẹ tay mà giang bằng nọ. Lưu chẳng o với nhá nhủ. Nhìn em ơi. Đã lưu chẳng o với nhá. Ê, bà ọt chụp bà bẹp sạc bà thế anh. À lâu bà ọng thà tâm tay rẽ xa chết môi bồn nó. Còn chú mô thà rùi phật tục đấy. Xa chết tạm mà rùi rẽ khả thạ. Chô nẹ rẽ xa chết. Rồi bọc luôn cho. Còn bê đại dương đang bị chết bao dương này. Đang khuôn ai này. Bị khô đang bị cha rả ná nó chết nó. Áp rôm chết nó. Chùm rẽ chết nó. Bà đi bát ao chết nó về phô rồi phong nó. Tì bằng phật xùm rách. Phải hạt hạt tập hồ. Lý thma này dễ rương phải. Dễ rương dương sọc ngay đôi khí nè. Toa ta vô chết năng mà áp rung. Cả nà nhôm nhôm vô chết nhôm mà áp rung hay. Tu nẹ sắc, tu nẹ buộc, tu nẹ ruột, tu nẹ slam. Toa chỉ rương thơm mà đá rồi bó. Mà nụ đai. Mẹn mẹn nhìn nhau. Nhìn nhau không? Mẹn ấy. Hãy sở lãnh và sáng tông sở lãnh tại mùi. Tông chế đẹp la tại mùi. Và sáng ăn ná có trâu tại sở lãnh tổng ốc. Chẳng bà sân chia bà sáng ăn ná có sở lãnh và ăn ná có chế đẹp la. Ăn ná có sở lãnh, ăn ná có chế đẹp la. Sắc mùi sắc tí chỉ đương thơm ở đà. Bụi nâu rộp mơn ăn thiệt. Mẹ nói nhận hiểu. Ta ná tờ, ná tờ tâu sở lãnh tại mùi ở cặp mục nước màn về từ đây không ạ? Thế chồng buộc má mau nhiệt nhôm na sở lanh môi cặm một tê. Sở lanh có sở lanh cho mình sở lanh có hay cho mình tàu. Tàu đòi nhôm một cặm một nhôm ấy nhá. Thử miên tả thma mà nè nè. Thơ bạp nhiệt nhôm đủ vinh tê. Chẳng bày nhôm chết lại chồng môi bà sáng vọt tà bộ cua. Vọt chú bàm bơ. Vọt xùm xăm của xa. Vọt bà tung bà tây mà hàm trái. Ôi ta khơi bà sáng cư chỉ tí chết lại đọc bó nhiệt nhôm. Nè nè nhóm. Hay đó là bê khơi bà sang chỉ tí chứ đẹp là bao nhiệt nhóm. Sao bà mong đu sắc bát. Sắc sắc tớ nâu lộn mà chạc nhóm mà gần nâu ăn tiền nó nè. Hay chạc bọc nhóm ở bà rôm hay hay thả. À sắc hay bố chỉ rương thoa mà đa. Cả thầy sắc cứ chỉ rương thoa mà đa. Tại bà chứ đẹp là tẩy mùi. Sở lanh tẩy mùi. Tẩm nốt mông tẩy mùi. Lúc côn khuyom. Lúc côn khuyom. Lúc côn khuyom. Mà chăn tiếc có lục côn khá nhóm. Lục côn khá nhóm. Xếp ta lục côn đang sạc bát. Cá vị bà đệ sở đấy. Lâu chật. Mẹ nế nhận nhóm. Mẹ nế nạng côi gái mẹ nế. Chẳng mặn trâu. Chưa thà tề mùi tề. Bụt bút. Bà ông chú riêp xì cái đây nâng ngay nhóm. Bán bà ông mân sở xa tế. Thơ ba đề bốc của lý tiên. Mân sở xa tề. Nghĩa để thơ ba đề bốc của lý tiên. Mân ai ấy chỉ vứt rồi bà bút xa xa chẳng mang bọn ở khơi tầm lấy ta sang cái tiên đi cứ chiều tiên cho môi bọn sáng tớ bàn bọn tràn tu bây sở mặt tế tu bây ở đây dạ cứ chạy thay cho môi bọn sáng bàn bọn tràn thế nên nhận nhau ở chạy thay cho môi bọc côn lê bà chia bà tệ cô tầm mây vô bọn chì vô máu bà kênh bọc bút chì ông mà chá bọn mình tự tu mà nhìn là bà xì cá chọn bàn bọn tràn công bà kênh là thạc cột ấy chôn nẹ bà kênh cho môi sáng cho bà hãy bọc bút bà để xa luôn lô phòng. Cho bà hẹn ạc mà thơ mà gật thức bà mang ông nâng mình ấy tự còn bà. Mẹ nế nhận không? Mẹ nế? Mình ấy tự còn bà. Đó là bà ông ta thật thơ tiên chìa môi tật thạc quốc. Bàn bôn ọt chìa đàn đốt thơ chìa môi bà sòng thề. Thế nế nhận không? Hay đó là bê dân chìa đàn thơ chìa môi bà sòng tu tơ tòng o chân tớ. Lục nến có là sợ bài chết đấy. Lục nến có sợ bài chết, lục thật có sợ bài chết. Lục tôi có sợ bài chết, lục thông có sợ bài chết. Miền ấy bảo bà.
còn mà đánh tỏ hai ông đã lấy lục thố mà lấy lục tôi sát ở lý bề chăn chân đây tỏ đại chẳng hàn hô hiên đã lấy lục thố lấy lục nến ón tỏ tỏ prap tỏ áo đã lấy lục nến khá có mấy mà nhóc đã lấy lục thố lắm chọn tờ hữu đồn bà đấy dù tớ ấy làng chiếc khai thoát đó mà mất thoát chọn tỏ bà bố ấy nè nâng chế con bọn này bàn sổ khá phòng chân nít mát kỳ đoàn prap tạ sang cái tiếng bán phá làn thì sang trái so với nhiệt nhôm từng lái chỉ là lái chia sang từng ổ nên nhiệt nhôm ná sang cái tiếng cực cực này sau ngã nằm mô tình này nà miền bẩn này xong ổ bụng quân lực khoa dân ná miền bóng cừu chìa thập ở đây khăn ca xong lọc xong rôn bật tỏ xong lì môn chế xong nhiệt nhôm từng ổ ạ nằm mô tình này thòm một tiền ạ nằm mô tình này Om อะนะโมตะนีเมตตาธรรมอรัตนัตยัสสะญมพระกรุณาจักสมมาสการามไปบังคมจมปัวประชุมไปในประไตรราชดาวสิกไอกรุจินะทาสมกราบไตรบังคมพระองค์ครูอาจารย์กาวัดบุพปุพระองค์ครูสอดสดังพระองค์ครูสอดเฟยประเมตไตรสังกรุปะพระองค์ ดังหาเทระกรุปกรุปองค์กรุงกรุงเตรามบทอุปปุปดาวิสิกไทยกรุปจิรัตลาอุปปุปกรับไทยปกรมประธรรมกาติกาจากรุปกรุปองค์เมียนพระวัตเมียนในเวลีกาเนดาวิสิกไทยกรุปจิรัตลารับอ่านจุปุลงจ้าวสาวดมินยุกรุปกรุปองค์กรุงสนับปทอเทศนาดาวิสิกไทยรับอ่าน ចម្រើនពរដល់អិសរាធិបតីសម័យតាមទានប្រធានម្ចាស់បុណ្យនិងញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទញាតិមិត្តពធទាំងអស់គ្នាដែលបានជួយមកដើម្បីចូលរួមនៅក្នុងពិធីបុណ្យចម្រើនប្រជញ្ញពិធីបុណ្យបច្ច័យបួននិងរាប់បាតព្រះសង្ឃ 120 ไอ้พระองค์จ๊ะพระองค์จูนกะกะดาพระองค์มีนิพพานมันอ้ายคงอยู่บ้านទៅนิมนต์ទៅมนต์ให้บัดสั่นเจตมาจําจอบกิจจํานิมนต์ទៅដែរอันนั้นก็ต่อดาลกรรมอึ้งจังต่อแต่ទៅជាមួយគ្នាមកជាមួយគ្នាទៅវិញជាមួយគ្នាในธรรมะเตะธรรมะมาตามជាមួយธรรมกถากรรมกระจังนะโยมโลกเปลี่ยนกรรมเรียงกระเตะ ព្រះអង្គឯងព្រះអង្ឆាវឆាវនឹងលើកសត្រឹកស្ដីឆាវឆាវចាំមើលអាត្មាលើកត្រឹកស្ដីជួយកលៀងមួយដែរណាអញ្ចឹងបានឱកាសលើកឡើងនៅពធអំបីសំដែងប្រគេនគុណចាស់គ្រប់ព្រះអង្គចែកជូនដល់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទដោយអនុលោមទៅតាមកម្មវិធីបុណ្យ របស់លោកម្ចាស់ដំបនដែលលោកធ្វើគឺក្នុងវត្ថុបំណងចម្រើនប្រជញ្ជូនជពុះអ្នកមានគុណផងចាត់ចែងនៅគ្រឿងបច្ច័យ4ជូនជពុះអ្នកមានគុណដើម្បីបានធ្វើនៅមហាកុសលនេះជាមួយនឹងវិខុសសង្ឃនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាទុកជាបញ្ញនិធិគឺកំណត់បុណ្យសម្រាប់ អនាគតជាតិនឹងផងហើយនឹងបានចាត់ចែងចង្ហាន់បិណ្ឌបាតប្រគេនចំពោះព្រះសង្ឃ120មកភ័យព្រះអង្គនៅក្នុងទីរាមវត្តដំបូកពុះនេះដើម្បីបានជាប្រយោជន៍ដល់បុណ្យកុសលនិងបានជាប្រយោជន៍ដល់ការត្រូវត្រង់និងប្រព្រឹត្តទៅនៃប្រាំវចរយៈធម៌របស់លោកម្ចាស់គ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គដោយការធ្វើបុណ្យចម្រើនប្រជញ្ញនេះគឺជា អំពើមួយដែលយើងធ្វើទៅដើម្បីលើកស្ទួយតម្លៃនៃជីវិតរបស់យើងព្រោះជីវិតនេះគឺទី1ជីវិតតិចតួចណាស់ទី2នឹងជីវិតហ្នឹងគឺវាភ័យ
Vì đuôi và sáng là chỉ vật tay tôi nó bàn lấy thà nông môi cầm ná ớt cứ dương miền chỉ vật nâng thể môi thì mình ai ở chỉ vật môi nâng hai từ xoay như đâu nơi chỉ vật ở nà được tay do mà đừng bay plap đô ở riêng miền chỉ vật bằng to từ tiên nó có ở đài hay chỉ vật đầy phơi chỉ vật đầy đôi sáng nó cứ chỉ vật nên nghi nâng chỉ vật nên nghe nâng bạch bằng hay đôi sáng nâng cứ pê vỉ lê này ca ruột nâu là cứ mình lên pê mở rồi chứ nằm tê là Prasama Samput chỉ ông mà chắc và ông xong tay anh tha sát lục nâng ái cứ dụ chỉ vật nâng khàng ái nấy dụ mở rồi chứ nằm là bà tu bây giờ thà ruột lê mười rồi chấm có công tái trâu slap ta đau chửi đài năng chỉ vật bỏ dương năng cười chẳng chỉ vật đại bậc Phật tâu bán cứ sai tâu năng chủng này nay mà ha cổ sầu chui mau đồng bay trâu trung ruột bậc Phật tâu miền chi vị tân tri xong cua đo ca nghe tầng lái tiếng cổ sầu tiếng ạ cổ sầu là hai năng môi chừng này tiết năng cư sai tật đòi hôm nay này cả cuộc công tùm đập bổng rong đòi phải chay thằng lại buồn cứ chay vừa ra ban ở ba sơn na sơn nã kề liên ở phê sơn che trong bờ sân chìa khoa chừng này na muối co mình bán bờ sân chìa biên tại cương phải chay buồn làm bay cuộc công chỉ vật có ban tai đòi khoa nơi phật bón co phải chay buồn nó mình ai chui chỉ vật rồi riêng bàn dưỡng và anh đài rứa cả thả miền bon miền của sao co sang bây giờ tây tử chiết bàn bẩm bình bon đam pu ở dụ về đại tầm râu ở ruộng nâu ở hải dụ khai cả đói cả bàn tay bờ sân chia khoa khát nâu phải chạy buôn nằm bay cột cung nằm bay trâu trông nâu chỉ vết nó có chỉ vật năng mình bàn dưỡng và anh mình bàn thật thề đài và bàn tay rương chỉ vật ní bên đồng minh vực phía bà ông trông ao sát lục cầm nọt đang đòi tà nhá thà miên ti bẩm phót rồi bà vi là cư mẹ rà nàn tăng hệ chi vì tăng chỉ vật nâng đo nâu ti bẩm phót cứ ấy nhận nhóm chỉ vật nâng đo ti bẩm phót rồi bà vi cứ ấy cứ slap nâng ai và hai tí bằng phót này chỉ vật đang có khuyên của quân này cho tôi cũng nát đăng ban thả nó không ông là dụ bảo mạng đấy nè khá tí bằng phót này chỉ vật ban trăm tới một phê chân năm nè khá tí bằng phót này chỉ vật ban trăm tới xăm sắp chân năm nè khá có tí bằng phót này chỉ vật ban trăm tới sai ban trăm tới hà nè khá đang tí bằng phót ban đo tới cao sắp ban đo tới mở rơi miên mà rồi chiên đang có tầm miên chẳng đài mùi bắt đầu tôi bây giờ ná còn nấu tái chỉ vật đang ai miên nấu ti bẩm phật cứ slap cà slap nắng cứ chỉ cà prat pra bạt bong nấu vây vây cướp giang chẳng hay ban chia bọn sầm đài nấu nông thâm một tê sợ thó đài chỉ thó đo cua đo ca sắc xa riêng sâu tùm tinh ở chê ở chăm ở đăng ở vô cướp nè nãy đây bà ông sầm đai trăng chầm nói tì mùi nó thả nè u nao lô cao ạ thủ vô nè sát lô nâng ái trâu chìa rìa nòm chô tập can mơ rả nạ chìa rìa cứ nòm chô tập can mơ rả nạ ấy mơ rả nạ nâng có nòm chô tập can sạch đây slam chìa tham mạ đà chỉ riêng nâng nòm cho tập can sẽ đầy slap đài nhiệt nhôm bột bò để sát bàn đăng đòi bà nhà riêng riêng khuôn hai thà mà nô tập can nà đòi vây cha đòi vây chỉ riêng hai cứ trâu bà cho mốc chỉ mùi nâng ca slap bà cho mốc tâu chỉ mùi nâng ca bát bong nâu chỉ vật nè bân ta ở vây đây sầm khán cứ trăng chỉ vật rồi bao dương đài ban ruột nơi tăng tỷ ca rồi hốt đo về sạp vinh nô ban co sang ở vây khla ta chi hay nệ chỉ vật rư coi chi ổ đông mà chỉ vật
hay nét chỉ vật cũng cứ chỉ vật thao tiệp để pru tại ca bổn phật phơn đầu bờ cọ đời cai đời về cha đời chết ở tâm mới chỉ vật cứ chỉ chia chỉ vật đạo phật xa chỉ vật đại bổn phật tư nô khnông cổ sa là cam ở bát làm bờ là o để luôn ban bổn phật đang ở ba man nốt cứ mọc đầm bay lực tuôi nơi chỉ vật rồi bỏ dương đáng áo về thay thân đôi cam mọc vị thi bôn đai bỏ rộp nơi khăn ông ở ca ni chẳng để thật vơ bôn chẳng ơn bởi chốn tạm bật tớ mần mên vơ đầm bay tìm tia dụ xâm rạp khuôn hỏi ban bởi nè hỏi ban bởi nó tam chất trong rồi bỏ khuôn ăn tê và ca và sách tình niêm chú mô bôn năng thả bôn chùm ơn và chôn bôn chùm ơn và chôn bận mên bàn tay có mình mên miên nây tha đầm bây ai ở dụ rồi bọc luôn năng vừa rua đo tư mở rôi ha sập chân năm đo tư bì rôi chân năm tam chất đầy luôn cho ngọt bàn tỷ cứ vừa nấu tay và bật tàu tam cam tàu đáy cam mô ná vật tàu tây lô cáo sát lô và bật tàu tam ẩm nay rồi bọc cắm cứ bôn cổ sao trâu ơi ruộng nợ ban bạt sắp ban bạt sắp tới trâu ơi ruộng nợ ban cao sắp và cao sắp chân tới chân ở đây về chỉ riêng tham mà đa đây ta ở vây để vì xe o cha nó cứ pê về lia ruộng nợ đi trâu ruộng nợ của prết phơm pơ lo tớ chỉ vật đang miên đầm lầy bảy mấy bọn chuôn cả cả đá lột lột từ đây chào chào ấy đấy bờ khái ở bờ sông sấy cầm phơ ấy bờ phơ hái cầm sông sấy để chu cửa liên thành chạy nhổ chu cửa liên thả rồi bắt đầm miên đầm lầy hái thay trường miên trường prạ trường cao trường con ai đại mình nghe ra bán cứ ở cả là bán ấy nhận nhổm cứ ở cả chứ ở cả năng gì mày nè ở cả rồi nấu ấy bậc kê này thôi sừng kềm nó cứ ở cả chứ nè tai dương này thôi bón ấy cứ ở cả rồi nấu toàn đây chỉ vật năng mình toàn toàn mình toàn chỉ vật năng mình toàn thôi rồi luôn mình toàn bắt bóng tử chắc ở cả năng nhôm nghe rõ đó nhôm nhiệt nhôm mới ở cả năng nghe rõ đó ở lâu đôi ở cả năng bề năng màu năng ấy sầm rạp nhôm nè ruột nấu nhôm thả ở cả năng đôi nghe nè đôi xua rõ nè tai sầm rạp kê nè slap pi mà sầm mình sầm rạp kê nè slap cal pi mà sầm mà ngày slap bị tật môn slap bị khai môn slap bị chầm tàu nô ta kế ban mà miên ở ca mà thưa bôn mà slap thọ đôi nhau mày ăn ăn tệ cái đấy ấy xưa thằng kế mình trăng luôn nơi đo ngày nâng chữ môi dương á cái trăng đôi tờ dương trăng đấy hay thay mà sao mình mà sao mà ngay à tật môn khai môn chầm môn nâng đấy có mình men chỉ thay chỉ khai chỉ chầm sầm rạp tai tiếng ổn nụ sạp tại bà bàn năng tế mà sờ mình mà sờ mà ngay ở tận môn khai môn coi chìa thằng ngay xâm rạp dưỡng dưỡng sạp đài tại vì hình nghe nhôm đó vì hình hình nâu bón bỏ bón sạp vì sờ mình kế bắt thế đấy vì mến sắp đàn thả tam cầm nó tam chất tam trong bao dưỡng ổn tế miền tây này ắt ở cả, thọp này môn tu sáp, màu tây tu sáp mà này môn tham tu tê sna, bạc con ta bạc con ấy, phơi bôn chấm ơn bạc chôn này mái, môn lô phân vật thi năng mà tê phong, u sáp lô, trong ban từng pi on chun cả cả đa phần lư sâu từ chư môn ban đi, tại bờm ban mũi ở ban mũi đây. Ta bởi môn lô bì ong nâng ọt bàn tế bài thơ bôn này mai đấy này khăn đo thả năng tiết nâng nhạc ngộp mềm tế nữa nè mà hà thái bởi ong chuôn cả cả đá lô bật đăng ấy lô thả cầm oi xả lãnh lô ngộp bì bất miên nhạc ngộp ta miên nhạc ngộp đo thả nạ ta bởi môn lô
pi ong nâng ban tế bạch thơ bò nào đấy chẳng có nó hiện đại thay lũ này nhé tu được sắp mà lột xanh để con tử nê thay ná do thay nâng không đại thay ao riêu rô tử mòm ban trăm ngay tử nê mà ngay đại cực lòng bị ngay bị tê nâng tâu rồi hô tâu hay chia cả lạc hai chiến không đại ngay ở trăm trâu sắp ở môn ngay bôn pi ngay con tù sắp mà prap vinh thật được con cả ná xong chụp môn được con vinh nhé á à, mấy chân nhố mà thma khó ấy à, thma khó ấy nhố mấy bạn chỉ nhôm ạ à, vinh bọn nâng khởi nhôm mà thma đặt ngày áo vậy cả ná bật mẹ này được con bần tay ở lâu nay mà đai cả ná sạp bạc ấy bầu chia bìm sân mình bạc ấy bạn phơi chùm ơn bởi chôn được quạt tì ý nực khăng tịch tịch đài ngủ mới ngủ tập pi ngày tiệt xó bón mình thoáng chạm bón hai chạm slap ở ai nhé khát mà kê tật thế bần là hai cho thầm mấy chỉ vật vườn tiền thầm mê là nà thầm mơ khơi thầm mê là nà cầm nọt ban mà chưa thời dây nâng cực quạt chọn chạm bón hai đá bần là chạm vườn ban xong vườn ban đồng vò mình ban sâu ban mình ban đăng tàu vo nè na tàu sâu pan nè na tàu sông pi nè na chẳng thờ mấy miền tam chẳng ai thấy nhớ mà má ban tình đi mà ngày nâng đá chẳng nó thế nấy nhiều chẳng ban đây thảo ca nâng cầm rõ nè lục gì mình nè nâng tập pi thứ hai tiên đi cọt ắt miền ở ca đầm bay ban tàu tu ca của rô pan ở bát bị cồn à lâu đôi nhôm đầu vi hay nhôm pro tam để đăng máu nhôm pro chữ ở trào na nghe nè pro ở trào na giờ từ mơ nâu thai ban cam đã mây phong ấy phong tân đâu vật bon nâu là ca na bon nâu ở ca năng có vật nâu đây thế nè nhôm pro chữ du hay bắt nằm toàn tàu nà bon nâu tay nè kla tiết chữ cao nhôm pro phong tàu bạc mẹ nói nhộm tớ nè khá là chư cao nhộm pro phong tớ bắt đó hay chư mình ngôn đo thân nạc banh cam rạc xa mây phong khá là ọt chư ấy phong chư mà tô phong bốc lan lên sắc ngọp đấy cứ bốc lên nhưng mà mình bốc mềm tên nè cứ bốc tròn sạp bài mơ mà tô với tâm tính à xôn đọc bấy về tròn xa mới chân nạc công tình nơ ớt bị bốc lên anh ngọp đấy nhưng mà mới bốc lên xong tớ bọc lên lấy ra ngọt mềm tên à nắng đôi kia thả ấy bọt dùm riêng kia thả nhai lên lấy ra lạnh mềm tên đó nè bỏ cả nhai nhai lấy như chồng xạ mơ đi là hai ra lạnh mềm tên à nông chân rồi bằng hoa lên nhé chồng xạ mà to vừa mơ à công tơ mà rơi mà phây nắng vừa đo mà rơi mà phây tao vừa lỡ bươn vừa ban vào man vì vừa prây ở mây miền nam mềm vừa tập prây à còn con viên nóng vừa đại mà tô viên nóng vừa đại làn cần ngọt bạc ờ anh em khen đấy chỉ vật đang viên biên từ du vai nè hay đa là pel oh, chỉ vật nâng mùi tao xua thà từ rau chỉ vật nay do mà chuẩn đua tiên ở tê nhôm pro chư ba nhôm say prang mơ nóng mau biệt mà đăng thà từ rau chỉ vật nam mùi do mà chuẩn đua chỉ vật nhôm pro nè bờ sân chiêm miên chỉ vật nâu lụa tàm xa đôi miệng đôi prạng ở trăm bạch mơ đây ai chỉ vật mùi nâng ở tốc tự tinh chỉ vật mùi giờ mà đặt nâu tại đây quạt đài mẹ này nhôm đã vì đó chẳng bà này thả ảo ca này ca ruộng nâu rồi bà chỉ vật nâng về miền tay về miền tui về miền sự đôi sàng này chẳng bà thả bà đăng thả ảo ca nâng việc cầm rò hai xâm rạp chỉ vật để trâu ruộng nâu vừa toàn tại ruộng nâu trâu tại của bật vợ bồn tự tế nhiệt nhộm vào bờ sân chỉ dương sạp bì mà sân có mình bán mau bằng pinh bôn bằng pinh của sân nấu khăn ông thằng ngày này đây hai có mình men miên đây thật dương đằng ai cho luôn nấu bán đọc mà phây xam sập cho nam đòi bất bà cót nó tiết đây ai sạp sái ai sạp khẳng sái ai sạp mà khai tiết bì khai tiết rư bà hình phây xam sập cho nam tiết chân tử anh ấy bà hình đó thế nấy vâng bánh tay dạng ná chỉ vật ở ruộng nâu ban và phần ná trâu co sang sầm sầm con ở thó ở ban chả nâu bên nâng
Rồi thả tí bẩm phót nơi chỉ vật rồi bỏ dưỡng. Cái bị lê át tập hiếp. Chạy cháu nở lơ phai đây ai kì đốt ai kì cọp cháu. Nì tớ vừa trâu bẩn to đầm nào tiết nó không vọt đọc xong xa. Miên bà đệ xoan thị thầm mây. Miên át tập hiếp miên cầm nào thầm mây. Đại trâu ở sáy tân lơ bôn lơ cổ xoay chỉ chạm bạch. Bê ruột nâu ni dương ruột nâu ở sáy lơ bà chạy buôn. Chỉ chạm bay tầm bay trở trung nơi chỉ vất rồi bỏ dường. Bọn tay đó là bây dường xa lạp tếu. Cứ trọt xâm bát miền bạc cừng và chạy buôn tên ngầm ba mát. Lên miền nằm lại tiệt hời. Miền tại bọn của xa tê. Chẳng hai bạn chỉ nhôm đào ví quạt chlát miền bởi nhà viền vấy. Bạn chặt chạy cừng và chạy buôn đây chỉ cừng bạc tầm nộp vùng rong. Chỉ vất rồi bỏ quạt nơi mùi này. Mở thơ chia và chạy buôn chỉ mùi và xóm. Ai chẳng xâm rách bàn mà vĩnh. Chia bọn chia cổ xa, đảm bấy chia trọp xâm bát, chia bọn nhẹ này thích, xâm rạp tớ và nạc cột tử chiết, ạ nằm mô tử nê. Bà nay bà năng cho, bọn chôn cả cả đa chư chứa cây. Nói nhôm ná, lộp nạ chư ở thầm an nạ tê xâm khai. Bà năng cho lươn luộc và khát, dòng ná xâm ở chia sài khăn tay ở phây tô. Xâm bà kênh bọn bà xa lộm chá, bà bọn bàn bà chôn nằm mê tì khê dụ. Dương dư vên chiên rồi bà phá xa bàn sang phua. Nói khăn ông Phật xa xa này. Bàn dương vên chiên gà nà tất ná. Nào vên chiên gà nà tất. Bạch vên xma gà nà tất. Vên chiên gà nà. Nào hãy chung bơ đo nhôm bơ. Đã trâu chất xa mây nhôm đà ví. Xong bà nhôm miên sắp cục phiếp lọ. Chia bì rô kia. Chia thích chạp bởi bề ni. To riêng tâu đòi nát này bọn gọt xa lệch bàn bằng phình hai. Và kên bơ lộng chạc cổ bỏ ăn tầng ọ. Chùm bọn gọt xa đòi nhiệt nhôm bột bò sát. Xong bà có ta xì kê đây sốc xì kê đây chùm ràn. Bà thật tế xin á xong cú đời nơi bê vừa lý. Bà này anh ế vàng. Nẹ mặt thô ra tầng nát tầy giá xa. Nhôm bà ông mà chắc. Tầm bì bà ông xông. Lời cầm băng cùng anh dì lì kram. Xâm bếp nạc bác sạc ca chồng phua. Còn bà chung bay nây bà trai rôn. Cư Phật thà rạp tà nạ môi cao cư bà Phật. Thâm mà rạp tà nạ môi cao cư bà Thô. Lưng xăng khá rạp tà nạ môi cao cư bà xăng. Đào y sạch đầy cử rụp. Chết là kì lạ vẹ sân khai bạp khlây mọc phần này. Nẹ mẹ ca ra nụ hìa về nẹ hòn thoa xa phê ốc phát tờ về ạ nê ca ơn ta ra dạ phê vị nẹ xoan tốc ạ xê xạ tàu đào y ạ nụ hìa về nây kệ đề gia nẹ mạc xa ca thoai bằng cung phê chung bay nây phật rai rốt đào y sạch đây sẵn khai bạp khlây mộc phần này. Cô xôm ai ốc bà trúc, ốc bà văn tà rai tàng lai, bò viết chia ngai, bị liệt chặt chai, ân tà rai chia à hào sẽ cầm ọc. Chạp tăng ngầm phì phê ni, to riêng tư cầm bấy à khàn lai, thật nông ao cả ni. Nhông bà cạ lần na thma mạch cha. Tàng phì bà ông ban tập tu lần ca, à rát thần ni ni môn âm phì xâm nạ. Ở lúc kia bọn nhà thì cả đàn bọn đàn bây bàn bọc chô rùm xâm đánh về thô tì xná chỉ thòm mà tiến tam bà bây ní về phút thật xa xná. Hai về thô tì xná nông ọc các về liê kìa ní. Có hạ bây đôi chìa play chiên về thô tì xná mùi chùm nuôn đầy dương thlọc chụp riêng rọt ngay. Ngay ní play tiếng micro, play tiếng rung bôn, play tiếng nẹ tì. Play tiếng riêng kre nâng tiên. Nà mưu tới khuyên kre nâng chăm lịch thua. Kre xa hạt bì. Nà. Hai ban ọc ca. Châu ruông xâm đánh. Phật thoa tì xa nà ní. Chị bài bò cha vị xa chỉ ní. Ban sẽ kể đây tha tì chào chlai. Sạ xua nơi ba nhà hà cắm. Xênh xênh từ vinh từ mốt. Rồi viếng bè. Mà hà thế nâng à nột thề. Nhiệt nhung Phật thở bò đi sát tàng lai. Ông lục Chal bẩn tinh. Rùa mưa bị cào máu. Khinh kre bì.
hay lúc mà ông cung kre cua hay đồ mà ông tiết mê lưu kre đá tê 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 mê lúc tư ấy mê này lúc cung lưu càng ấy mà vì lúc cung lưu kre nâng ạp kết đoàn chân tới trời riêp ạ thma chê chung hào đấy mình đọc phê mau phì vọt mà chua kê nâng vọt tật bà nhau nâng trong cuối trăm này sốt môn hai bàn màu nâng khơi kì mên cà ấy nông cụt làn trong mấy bàn đã cà ấy màu anh chẳng chờ chung hào tầm hên xu nâng đọc phê làng khế lý xanh cà ấy nâng màu tiền xanh cà ấy nâng màu lưu kê tiền lô bà cây tăng bị đa chô màu lô thang kê nâng cô im cà đây cô yên cài đây chẳng sai các anh nâng màu cùng tới bán mưa khơi nhà thma nâng riêng cú rùa thma cùng lưu kề bàn hay đòn lúc mưa tới riêng tiếp tái cùng lưu kề ở bàn đòi xa đã các ấy về tiếp chiên kề hành tình nè như những school ấy nè tập vào nhau ở school mà ông khăn phê nâng ấy school của ông chuôn cả đà ấy nè school chú mua nâng đài nhiệt nhôm thơ lòm sạp bật chú tu được tu hơi khơi giảm đá anh thua kì hai đầy côn bao lai phun bao lai nâng nâng nghe lúc chú mua mình đi ba lao chuôn cạ cả đà hay đòi dê dê tam khai cái đây mà đông nâng cái đây là thamà lư hai ta lục ta bao lai chuôn cạ cả đà nâng kinh lúc và thơm mà bị chia bởi đây chia cả nạc nạc kê tử vua nây bởi đây chia nạc chạc cam với chia hai vợ ông chia mê đặc nôm vót và sát niềng khmai đại miên và xong cuồng nơi chá nơi phơi chiệt lệch bi kháng khai tạc kêu cơ nà chìm vui nâng lụng chá phân bột thi nơi tì nâng à lời ní ở căng bê ní nhiệt nhung ai xóa là thma chá anh chinh xóa lô prua à thma nè phung phong là bong khá bài khá ní hay lúc nè chầm ngay hay tí ní bơm bần mên nè score là thma còn miên tà dôn chá bôn nâng score là hay bởi tà dôn nó score còn score tà im đây phố lưu kì tha tà im mau bôn nâng nè tiền ní thma thua lọc mà sốt môn mà đo ngang được đưa chìa pram và mùi cho nam môn nơi nơi tà nâng à lấy mau lưu tí phí mà tì sna hãy bọn chúm ơn và chôn nhôm ba sọ dàn dôn phong nâng cồng cửa xa tàng lai ở lời hình toàn kết rương bọn đi bọn lục tế phí ấn trời cháu cháu lòng kì hay ca để cháu cháu lòng kì hình chấn mình mến chế tế làng mò tì xa nà bàn pra ư ạ thma tì chọp tư bàn đi môn lục tế mà ấn tiết rưu gọt ạ thma kủa phung tử tế lục kủa phung tử tế đáy có nhiệt nhôm sẽ đạp ọt bàn mà lo hỏi trời miền ca tành tăng nơi khạng nơi cả niềm đôi chân nét ạc mà phép và niếm phì khâu xông sọc kha mò phì vọt thân niết xâm vào ly sẵn cạch sẵn áo khăn phô sàn chê đây chân đi phân nông pinh đài là cầm phung căn cơ ba mê kâu này dễ ní xông tành tăng khuôn ánh chia bếp mà hà thay nâng ngay đọ xông sọc kha đang tục mà đồng sấn hái tành tăng khuôn ánh chia bếp mà hà thay miên nhiệt ti chỉ nẹ xua nơi sầm nua bà nhà hà cắm xinh xinh đằng lái đòn lúc mà cha ông ná để phụm vừa chia ảnh đột thay hai bà ông mà cha thì khâu mà ni ba lao chuôn cả cả đá bà thông mà bà chia bà đây chia cả nạc nạc kê tử vua ni bà đây chia nạc chạc cắm vừa chia xong đó nia bà thông mà bà chia nâng túc nơi khẳng cao ông dân nà xong bà kên tu nè tí phê rẹ khăn ông ở cà phê ní chỉ bà ảnh đột thay miền địa ti chuyển nè chay nơi ba nhà hà cam xin xin chẳng lái đại khi ông bậc cần nam mà chắc đừng cháu đừng đừng xua từ lưu phải ăn bà xua bà lấy có qua bay chay bà lấy hai bà xua khmai có qua bay chay khmai xua ven chay ven xua khay chay khay xua từ ná chay từ nưng ta bà ăn prom là môn bà ti nưng ti sna ti rưu có dạng mách cơ xông mê ta mên sát tờ viê cha ở khi nhóm bà gần na cả đối chìa phút thờ bò đi sát nơi khăn ông tì ní bàn chìa phong tờ mưu xông ả rạc thờ niên đi môn Nam mạc thô ra tờ nà tờ giá sát khi nhóm bà gà rô na xông Nam mạc sạc ca chung phô bà chung bây nây bà trai rốt
miền phục phụt ra tận nạ, ra thâm ra tận nạ nâng ra sang ra tận nạ đòi sĩ kê đầy cổ rục chứ đẹp là phụng phục phụng phật nó khăn nông lô xong nâng mạng sạc ca chung phụt ra sở rây cổ sò xong sọ khá bởi chìa gần nạ thân nạ kê tây dục nay bởi chìa nạ chạc Campuchia nâng chìa bởi kru chà rì ca vọt phânết xăm lì đòi sĩ kê đầy cổ rục nâng đòi sĩ kê đầy gọt kê nông sạc sân à Atmaphip xong chùm ràn phô chùm phô nhiệt nhôm chìa Isra thập ở đây xong mây bồn đại ba nì môn thọ mà gật thật xong đại thọ tê sna kre pi xong mê chạy mê cổ một bạch ba ê cô ấy vào nâng ngại đạo ở sngu tớ vào đại ê cô được được nhờ ra đôi chriêng của mình được yên cơ lô của mình và nâng chăm cái chriêng chẳng đại nâng bàn lọ và ông chạy mê cổ ấy vào à lứ thông mà cái thật nâng cung là kre pi on này bạch cha vì sai chân nia kre pi và nè đại chân bản sửa nâng là o mong và đọc bê tê sna kre pi hiệp chạy sẽ đánh kre muối cả ai mùi tại lốt pi on bản chân anh nhung nhìn nhung và sẽ đai á nhổm sẽ đai cái đấy nè buộc đa tranh bị phơi mau cho mùi bè sẽ đây có son bánh mính khơi cái máu chập đam khuôn này sẽ đai bản sẽ đai trong thanh lang pen đời lâu bạc cá thế và đời xa ba nhà hai chừng cây nhổm về chừng cây và đào về tới việc pen là toàn cá hết nè ngài pen là toàn cá chẳng ai nhôm mặt đằng hướng mà phơm kề quá ta họ tê sát đấy nhổ tăng che tê máu thế đổi tê cho đằng kề đấy đổi đá khơi cái lấy tê đom lăng lăng ấy nhổ vì ăn đấy kết đã bớt sân chia ngày mục tư ban cái sỏi tức miên là cái lấy phần nắng bùi ngọt trao món xíu phần đi sầm bao mấy nhổ cái lấy tê cơ là khơi tân lấy chọn khai chứ nhũ thùng thùng lọ na vẫn là bon nó về tích cô già cả lấy sát cá tọt đại cái ấy mau luôn này nhà hời chẳng bàn về mà hà thay mình đi lược lan tha khơi cái ấy mau tám đội play cứ đại sự cua chứ này ở đặt cái sát cái cái đặt cái đó đặt cái ấy đúng không sợ lần này cái đôi bên đại dương ban đập nơi bờ thề đại ca đập bờ bồ côn bị cha gạt đại ca vật niệt xâm lý hới lục ban tành tăng chia bệ hạ hà thái nương bệ hạ nục thái hới lục tha bờ sân chia prom xua bờ lấy chay bờ lấy xua khmai chay khmai xua vén chay vén bớt sân này xua khay chay khay, bên đặt má toàn tháp prom rừng prom phong lục đạ cầm hạt chân ta hái với đôi bà đá này nhổ, thế bớt sân dừng prom hái đạ cầm hạt chân vừa xong, tại đó toàn prom phong đạ cầm hạt kia đó bớt xua bớt lấy chay bớt lấy, hay bớt xua khay chay khay, à lữ và ban chỉ chôn lang mà nay ta hái cho từ vĩnh mà kê na nhổ mà về dây nâng mỏ này hãy mà kê kê và sát pê sẽ phải dừng để ọt pro mê ọt pro mà nụ thay thế xong cho từ vĩnh có đổi giảm màu tăng vì tật cài màu hãy bờ màu đâu vừa xuống ấy thế à màu chưa cho cây tiên nó ngày màu ọt tê nó đổi khạt rồi mỏng nó khạt thung mỏng nè nè nhổ nhìn nhau mấy nè nè chẳng đôi cho vinh nè dọc chất ngọt cháu nó lớn đi ha bây giờ bây giờ tôi dọc chất đang mẩn cho tái toàn tài miên lẹ khăn cho bà loa
thưa ca vậy cả đôi miên lẽ khăn sân bản châu thư bẩm ra ca nghe cả đôi miên lẽ khăn sân bản thư thưa ở cha cả đôi tỏ miên lẽ khăn đây bản thấu thư chua rồi bo từng o nâng cả đôi tỏ miên lẽ khăn sân bản thấu chua từ lấy phần man ư ao phần man sẽ phải chọc bon tha phần nó hẳn đang ắt pro mê sợ lẽ khăn ắt mai chẳng đây bố hẳn nụ thái phì rẽ nẹ chlai hào tháo vĩ sai chạy cạt thái nẹ chlai hãy nẹ chlai nẹ xuống mẹn chê tả xuống đó chê là hô tê tu nẹ prai và cái giàn na cả đôi cùng đai xuống hay mình đai mình toa lê ta ôi toa lê chết tùm rô mặt mà mẹn nẹ prai phong dây tức là nẹ pro hãy đôi bây giờ mà thay thay lục bào lại chẳng ấy vừa đại tập bào lại hay trái mẹ nói nhôm đó chẳng quan tài chỉ nẹ tê muốn nâng prong ao bây giờ mà thay xuống xong tại bay giờ nói bà prong bàn tê nè hay bà mình prong tê mà hà thay cho tập cung rồi nó quên đó cái nà tê mẹ ai gọi ban này tìm mùi xong rồi mà hà thái xua khăn ông cam vị thi bọn đăng ấy. Ai là cam vị thi bọn đăng mà hà thái xua cho tì pi xua hai bà sân chia mình pinh mình là ó mình có bỏ cái bái xong rồi mà hà thái chuối thèm tì bay xong nua để xuống ba mình chết xong bà kênh vinh ọt tành hà đã bay nâng ấy mẹ nói nhau xong mây môn á tê sân á bà sân chia nhô mà cha bị đám bà sân dễ đắng lối á nà nhô bị môn á chứ nói là cha nó cũng lo hẳn đăng ạ xua tỏ bạc kê á bị môn á hay là lâu đi xua mấy con bạc đây làm thoáng tiết ọt đây bạn ấy bảo sao là ọt chế, ọt bà ở đây, thoa xô rô lệ. Tạm bằng chế bà kênh vinh xong hà thái này muốn tổ tù ở đập bản năng. À lớp ba gọi xua cho, xua mà giả lanh. Xua ấy xua cho. Bạn ấy xong trai đại chế đây bảo ọt chế cứ bà kênh vinh này, xua ấy xua cho. Mèn mèn nhổ. Tôi tức đây đi, tức đây mà hà thái cả đau ấy. À, phổ càng muốn bà lao càng muốn cảnh lô tha nhôm nhôm thọp sẽ đập tại bà lao ở lâu ní xùm lên cỡ đô mình đôi môn chỉ kê có việc khôi ai chỉ mốc có việc ăn khôi chỉ kê phóng về chỉ mốc phóng xùm lên đô bạn khôi vì môn bạn thế đấy nhổ vô xùm lên càng muốn xế càng mấy cái đô nhôm xóa đó lô bà lao à chuồn cả đà lớn ý dễ hay mơ múc đôi ọt chồng chưa đi đấy bà nằm ấy ấy chẳng bay ní mà hà thái ní cả nà xong hãy bà xanh đẹp prom tê hãy bà mình prom nô cả lại anh miên cung tôi cung nó xanh đó chồng sẽ đạp cả nà tê mẹ mình prom mẹ thamai cho chạy nhé ọt cho tê nghi say kê tê mẹ nấy nhớ không đó nâng nhóm cả ná xong phần nâng mà hà thái bà prom hay cư vừa xong rôm hai ta bà thê rẹ buồn môn chìa mà hà hơi ta nẹ buồn cáo chìa à nụ thai hơi chân xong bà mà hà thái ca sở nông bò ní miên bà man bà nế khó sko ngay dàng ná xong mà hà thái à phê tốt hay bà prom bàn tế bà mình prom cả ná tế mà nè ai xong nì môn chìa sa thụ chế cao cả lao sệ và kiên po ăn được thế đồng miền bàn nhà viên vây tụ bày thành nẹt chư men chầm ngư bị chăm cai chật kẹt cột khôi chầm mốc cột ve sầm lên cột đô cột lăng cột sao mà ở đây nâng co thom thoi phần đặt thoa bị nấy nơi tròn chăm hỡi nẹt bàn prom lồ môn đừng nhôm cả nam mà chắc tự tu vô phía rác vừa chia ảnh đột thế đang bay dương xâm đánh và thoa tì xa nông bồn ni ảnh đột thế đó miên bồn này
bôn khăn ông ở cà phê ní cứ chỉ bôn chùm ra anh phải chôn nâng phải chạy buôn đại con pro srei tàng lai bàn phơi đang bay chôn chùm phua lục ở phục dàn dốn đừng nẹ mà đái nhài mà rươn lục ông âm im nâng ông srei nhên bạn này đại lục nẹ miền côn nơi miền chỉ vật rồi nơi sập ngày đi đại miền nẹ đang bôn cứ lục xây lên sầm áng, prom tèn bót nâng chai chai, lục yun phía, nâng lục xây sông sầm náng, prom tèn bót nâng chai chai, lục yun phoan, nâng lục xây phi phoan, prom tèn bót, lục yun phướn, nâng lục xây ol phà ri prom tèn bót, lục xây yun nà ri, nâng lục bọc cho prom tèn bót, lục sầy yun sarin nâng lục hai sọc khim prom tèng bọt bài nẹ tèng ọc niên ní sọt sân tay chì côn và ca côn và xa bong pha ôn côn khmui chào chào nhiệt mất krom kru xa tèng o rồi bong nhu một ba sọ yan yun nâng ba sĩ ca nhai mũ rướn ba sọ âm im nâng ba sĩ ca nhàn bạc này đài côn chào pro sầy ban sầm đai nâng cắt tình nhu ta thô cư cổ rút chung phu pre haro đại miên chỉ vẫn ở đâu nơi sập ngày nay. Vì thế bọn đi bàn bậc Phật phương được nông rất ngày chăn tì mùi khai mẹ gà rá chân nằm phì bọn đọc bằng bấy tới nâng ngày mà rôi khai bó chân nằm rạc ca cần là ngày đi đọc pram kết khai bó tỏ sẽ ai bàn mà rôi chá cần là đọc pram kết khai bó chân nằm rạc ca nộp bà sạc phụ tử sạc gà rá phì bọn pram rôi hà sập mùi hai đường biên bằng to cam vị thi đợt đó ngày sai đại vị thi bồn nít và đột phứa nơi cây hạ thán đợt bóng lục bà sọ dàn dốn thật được phung tắc khắp và nhau sẵn cạch sầm rộng trọng khăn phù sàn chi rệt thịnh đi phụng bình nếu chi bồn và phê đi và đại phụt thờ sát sàn khmai đại phụt thờ bò đi sát khmai dương tay nị dung thư bồn chẩm ra anh phải chốn chun của sao đau miệt đa nặng bày đá đại miên chỉ vất ở rộng là sập ngày này phóng buổi phát đang bay chia bởi giao ở từ chôn chung phố phóng bà ca rây chôn tàng lai đại bàn chạy than chạy lục ní tới càng lô khẳng mục phóng chỉ tư tư khai dương tay sầm đây là ca đăng cung chung phố miệt đa bay đa bộ bè sầm ma xăm phút bà rộng mà kru chỉ ơn mà chá bà ơn bàn bà đáy bò rì sát ai cử rút miệt đa bay đa chỉ phóng bà ca rây chôn rồi bà khu này anh bán chỉ con trai tàng lái miên tầm lót bằng co pi bồ rán vừa bon son tiên tàng lái tàng phu nâng miên ca cửa rúc chùm phu miệt đa bây đa nín chỉ thông hai xa thủ vô ơ lô xa thủ sập bỏ đọc tàng lái đàm bay cùng ai khát ở cây pi về liên đi vên hai tục pi ai pre ả nốt thê lô bàn chai nơi pa nhà hà cam khăn bon đi và kênh đo và côn mẹ cha chạy chun nhiệt nhu ban chỉ ti sẵn đáp xong ảnh nô thê bốn nẹ tăng ả râm ỏi mù tiên sao ta tàng cư vầy chứ ba nhóm nâng xạ xua nẹ nơi sùm nú tàng lái để bẹ quan khăn pa nhà hạ bọn ní để nẹ prôm là môn chất ỏi khi ông xua tam cà cua tru ẩm banh minh ní ảnh nô thê thà ai ta xua bị bọn năng xua ấy cả xua tư nè chẳng là lấy gật má mình xua lúc ngai bị bọn năng đi cứ xong thì xua không rương bọn đằng tì anh nốt thê bọn ta nẹ bàn triệp đại tế tha vị thị bọn chẩm ra anh phải chôn nơi không sọc mai dương nè ta kì non kìa phương tăng vì bê na mau hay bọn chẩm ra anh phải chôn nâng về miên tay khám ai đằng tế rư có bật tế chật khang dương xem xem đại can bốn sát sát nâng kì phương đại rư có dạng bạch xong vì sát chẩn nia xong rạp thân nên môn tất cả về chân năng hàng sát hòa khiom prakarana ban sadam nêu sum nu robo prahmaha thai hai và prom prien chay prom prien su còn mình chăm dù đấy chập phải đám su tại một đòn nhịn nhom ấy ơi nhịn nhom một sợi sợi chù chù nâng bạch chùi phây đang này dạng mấy hay còn toàn ban bò bò bị ấy ghê đấy dạng mấy nấu ấy nó chẳng bàn chù nà tờ tam vượt chia xa kê tha
Manu đã chấp ở dụ clay hay vây chạm môn ở dụ đời xa sau bàn tịch vì bạn chất bàn tràng đời chờ biêm tất chạm tốt manu cả tốt chạm ngọt chẳng công công sự phôn ấy nhung và công sự phôn ấy xa nhưng sao chứ tôi mà ngay ở ban hà sập nhanh như dân tóc trẻ sao cháu nhà mày cố chui của bác là ông lo nấy khẩn tới hàng đó tích còn mọi việc công vậy đó ở nghĩa tích với sai này đấy nghĩa tích sai tập của bác là chuyện ta nói tích lên sợ ấy bây mà hà thái ban su bồn nâng thơ tăng bị bê na màu hà ơi bồn nâng miền ta sọc mai tế rứ sọc kịp xe miền này bọn ní bởi dây bị thơ thơ dù hơi tăng bị nhu mà toàn cao thế nó hãy cả tăng bị ạc mà đang cho lấy nó hay em đang nảy nà nó thơ dù hơi ạc mà hay nhu mình toàn ấy bạch mà hà thay toàn đầm hồ lục ta xâm lý nâng cha hai khởi mục mê nhớ nghe dù cha ra nãy nhu mà bạch bài cao quá mà đang bán xua dù cô kia nâng tao xong nhổ mau một đôi xùm rắt tờ anh mẹ chui bật phở bao mét đi bóng chui bật bao tí bao đi đi ở bao lo đi phở bao là tóc năng tí thôi nghĩ còn bao chấm bỏ nó vay nó mà này ban phở bao lo tí cũng nghĩ tới từ nghĩ cái sợi vậy nhé thật mà nghĩ cái sợi vậy này nó là crown còn phở bao là lớn là crown này nó vào con năng máu nàng tập phần năng tê to là nghe chứ họ quân ra vòng à lấy dương mơ bon chùm ra anh phải chuẩn sau đó không ai dương tăng bị cao nó khơi nha chùm ra anh phải chuẩn là hốt chùm ra anh chùm ra anh chùm ra anh chùm ra anh hãy bà tam trư sư đây của Phật Sá Sá kì chá ra anh vô Phật Đạo tờ tam rương à giúp vật tờ nạ của mà bọn na có thể vô chân đây hãy giúp vật tận nạ của mà hãy giúp vật tận nạ của mà rồi hãy giúp vật tận nạ của mà nó miên là giúp toàn tâm mà rơi mà phây bạn slap nhau hãy giúp cho ra nữa nè đời xa ấy ta đời xa chùm ra ấn chưa nên mê giúp đói tập của môn rồi bó bây giờ mà xàm phút nó bị khổ xong ta xàm lăng khơi trong năng tất bản đồng khí thơ ta mà giúp vật tận nạc của má mình môn bà sang mất sốt thò chùm ra ơn tập của môn ai miệt đà bạch đá rước nẹ đầm mình quân ná bà rục thơ đầm bấy chùm ra ơn chôn ở mê dụ chẳng bà kết tâu dù hoài ngài nà vệ nà tăng bì dương mà đăng đầy nà nó chùm ra ơn bà chôn đi miền dù hoài khá có cạ cọp tớ khá có mấn cạ cọp tớ khác cả đôi ở dụ vật tận nạc của ma tất khác cả pleo không bị ở dụ vật tận nạc của ma từ có khné na nhổ sau đó mai có cái thơ sau đó na để căn và put ở sa sa có cái thơ tại vì miễn bài pan có khné khác cái thơ được biếp trầm trâu chả ăn tất khác có kế là mõm chỉ mà ăn tại tập của môn niệm môn và sang máu cứ chỉ cách mình chọc từ đôi nơi và tê thầy cái đấy cái thơ đáp văn đáp đó, mình men chỉ lẽ cả nạ thùng đông chân nghĩa là dương ấy những thứ thùng đông mẹ nhau mẹ hãy đó là phê thùng đông tới chỉ nãy có vừa thông vì môn lộ máu có trớ và kênh và sáng có vì chưa ra ơn chân đài chân bàn đây ta chẳng ra ơn và chôn ní miễn tăng pi sở máy của bột mò mà lê đầy dốc tờ tá mà giúp vật tờ nạ của mà đau tờ lơ rương năng đây là giúp vật tận nạn của má nâng miên vây trâu nâng slap rồi dạ cao của một bơ thay tiết thử slap ban của bút ban bị khổ xong mơ chùm ra tập của môn hồi nâng bán lên slap chân miên hẹt phết ấy và to tiết bần nế mà hà thái thà xu khlấy ở chlòi khlấy ấy bà xu vế ở chlòi về chân ní mình đang thở về như khay tiếp phụ ở bàn prap thở ơi về như ơi khay chấn chay lửa mồm mình đang cho khâu ấy trâu ấy dạng ná mà hà thay nó cứ chìm mùn
chỉ mua lắm bàn đây là chỉ cứ mình mua lụi bạc lâu cái này nhóm chỉ mua nó cứ bàm hà thái chía chỉ cứ không cá bằng pinh bằng thèm sống thì mồn chìm xa thu ta xa hăng và chân năng sắp qua anh đốt thề ra bằng tốp ông phí nhóm và cân nà mà chá bàn sắp đáp nơi chùm lai rồi bọc bà hà nốt thái có dù lúc bằng thái mình toán ơ sạch cái đây nhiệt nhiệt nhôm vô lấy bệ hạ nốt thai cho lai mình nè nhôm vô luôn cho lai mình nè vô là giờ đọc bà cháy tê xin á phần màn sẽ đạp lộ tê nè chẳng mơn bà chôn nâng mên quý đọc về anh đừng ọt đi nè khá chẳng mơn tới bàn về anh mên tay khá tới chẳng mơn ọt bàn về anh đi chúng mua là hai đấy ban chia nè class chỉ mở tới ban về hay nè class chỉ mở tới mình bàn về nè anh đang bên đây lưa hai tuần này anh lấy đôi ba sợ yun chăng ba sợ im chăng con trai tự bôn chỉ mở và chun ai còn chẳng có ban là giúp về bởi tha phong o thượng bài sắp tới chỉ mở hai ban cay phải ám ấy nọ hay bởi phong o thượng cay sắp tới chỉ mở hai ban mà rồi mà phây tại im lưa làm mọi phê nhưng hay bờ anh đang nơi cam đang việc vơi chăng đó phần tay nè khác bờ ở thượng hà sắp tới chỉ mở anh pi đón hà sắp còn nơi tập tử mới anh đang về giang bay anh đâu thấy sông bị sai chân đi anh đang tính mới hai tới ban nè khác chỉ mở anh bị chôn hái ban là dục quen đôi kia chỉ mở anh men nè khác chỉ mở anh hái à dục mình vén về từ việc lây từ bên chăng chỉ mở anh đấy anh đâu thấy nè sông bị sai chân đi phần tế mà hà thề rẽ bỏ bất bệnh mà hà thái đo chùm răng rương nẹ chùm răng của chôn hai ở dục khlây nẹ chùm răng của chôn hai ở dục vánh mình ai nâng tì ba nê của dưỡng vừa mơ mù khơn vừa ốc bà ma tờ nâng con lan chăng à con lan chà cả đói con lan mây cả đói tờ về thử tu hùm đang tu về ná nè nhủ nâng bà hai con lán mơ ọt đắng ấy nè mẹ đấy nhổ nhổ mấy nhìn thấy không chơi ồ chú bà chân máu con lán mấy lên tầm đố chìm bàn vào mát ra bay bạt tới nhổ nhổ vào bà bạn chứ này khá con lán cha chi hơ chìm đai lư bay chìm đai lư thu ấy ọt đấy chẳng bà bà tiên nà mà hà thái bần tay bà vị phía tờ tam thô a sạc kha vị nây tam phổ bút tờ sạc sàn à tớ à sạy lư bôn bò dương tờ bôn bò dương hãy bà bôn bò dương về chân à dục nâng về anh tờ hãy bà bôn bò dương tích tu nì môn bà xong bà sốt bà mang ngay cổ vô hạt cao ơn đây đôi nó không cách chẳng ra và chốt đằng chẳng nhìn thấy không đôi cách chẳng ra và chốt đằng chẳng mình men ai tên thì môn lộp sổ thó về nhưng môn lộp sổ thó về nên là lộp để che sổ nó sẽ cốt ở chỗ nào nói nhỉ che thó phong ơ che thó phong tâm mà chỉ dọn táo chọn sổ mà ngay vào nghĩ các bạn này à thma cái đây mà hà thai cái đây sốt chí văn tao sốt xăm bụt thê dê xăn ta bạn thì thiên nhiên ni gửi đi mà nôn trẻ sốt đó và sốt lột để sốt nó sử cốt khoa bà đá ấy nè hay là mà sốt ở dây ta ở dụ về sẽ bà lẹ nẹ sốt tao dê sử cốt hay dưỡng một plek mơ hướng lột sử cốt nó trẻ sử bái nè lột ấy và cái này bà sử may muốn sốc nhung cả na cái đây sốc và hà thai cái đấy ai dương nè tật cai được cái này khơi mà hà thai mau giống men nè một pính như này nhổm nè tật cai ở đây ta má nè tật cai ở đây ta sao may môn nè nằm cầu chiêng ấy nè ai để con chứ từ lui bằng thì polo qua mà cắt vậy thua bà ngục của bà đã cái này thua bà ai thì dung dục rước ở chư cái đau khuôn ấy cái tham mê là tờ lụi sẽ băng lốp mau đây bờ sông ọt và cài tiết tờ lụi
bê khá lô cua chứ bố ấy hà khởi con khám mẹ bán xí lý xe bón bạc ở tầng ngon đằng tầy ná thlọp toàn này ta nhóm thlọp toàn mở đòn có tha mai cả ná đam máu tha bờ sông lốp ạch và cây đấy tỏ lùi hãy vô tờ cắt đầy côn quạt có mọi dùm dục có mọi chư ở mọi bí áp múc khơi nhà xâm riêng bẹ nâng lên hiên mà dì dì côn quạt bần dì hướng lốp với nhau nhộn mến thấm mà bật tia vô tờ cắt nâng tê rung nhôm mà rung của co rồi hốt đo trong chương rung bần vẹ chỉ cái bí đo ngay nâng côn xa bằng dì bố nâng cây nhé nhộn xa bằng dì bố hay mến mà bật tia nhôm mà lùi chứ nè nhộn ô nê rung chong mán chuyện mà phê chứ nắm mấy cơ rung bắn là nâu ta nâu để chứ hay chẳng mơ xô mà thay mấy lúc nâu chứ vậy đó miền đại chứ miền đại biết đây đó ní lộp phòng hay xô ta mấy bạn lộp chứ chẳng hay sừng khâm mà mấy chả lộp lộp chứ à rồi à vậy mà sừng khâm lư sbong chỉ bò nâng bàn tết rúa sbong chỉ bò mình mến ngọn ở miên xạ xích ta đòi nhôm lùi cho ta bà đi nè à lùi nó thô ba ta nè nhôm đó ơi nhôm ta khắp bà nhau bà rúa phùm nó xung hộp bà rúa bà bà trâm là mà bẹ nâng bà cài mến mạch mạch hổ bẹ hổ mò đi hay mạch lùi cho ta dơ vọt bà sát nhìn khám áo Cô nên là thơm á chiên bay hồi ông bởi sự bốt ngút cháu lấy bây giờ bây giờ bây giờ chá mạch lúa chứ tao tại vì nơi tới chứ ở lâu sừng khâm ở mạch ở lâu nơi chứ ở sừng khâm ở mạch thô chê sốt lộp sốt sự cốt chong ôi sừng khâm ở mạch ở lâu nế nhưng đòi chẳng á nhôm đang bồn đẹp đàm thơm một chùa mày chế lộp bà lâu cho ngư dỗ này hỏi một tê sá lực hướng ai dụ vế nó mô đạc bà đạc xa mày tê ọt tê ní nì dây bạc mốc bồ mà thái nẹ xô ạt má nẹ chlòi hay khóc cái đây trừ cái đây mình mê nạt má nẹ a cắt tê cứ mà thái nẹ a cắt thá à nâng trừ hơi ế chờ nói nế khó hơi à nụ thái nâng má chạp đàm dây nhôm dô sần xô thôi chẳng đây cửa châu, cửa chuông, cửa khai, cửa chnam, cửa lẹ kỳ na, cửa rẹ xa cầm na, cửa cài chênh tư, cửa chia chôn mau. Hướng chôn đăng tế bần này, đăng ở sâu đây. Chia chênh đăng ấy bần bảo, sử phơ gây giả xê chẳng bần này sốt ban. Bần này lộ để sốt nâng từ vẹn nâng bẹt nổ. Nói nhôm đó. Nâng ấy chân màn đạ cái ấy mà tam nâng này nè nâng dây hương bà căn thiệt à dây hương bà căn thiệt cho sao mày nấy kì ta ai cha ca nó ọt miên ta chôn bọn khmau ba bàn nè hay bà cha khmau cho ọt miên mà ca ba nè nè ca kì bà căn ai cha ca ta khmau ca nè ta ca con kì tiết ta căn mê kro căn đây khmau nâng lưu mê kro mê ấy nơ bôn khmau nâng kì ạc dô thơ cha ca đấy ạp bò mẹng cul ta ca hơi bọt bạc nìa kì đai chấn nè nhủ à cha khmau tô tô ca kì ạc mê tô căn mê kro đi khlai côn của lọc côn của mông nâng ca hơi ngọp kì bà căn chân tô dù dù tớ ạ cha kì chạy kì nìa hồ xì cha ca kì hồ xì kì nìa qua tà cha ca tớ cha khmói chạy khí hồ xí cha khmói tớ hay nhốm có chạy chân đó mình đặt chạy vô à cha khmói bò cá mình đặt chạy vô à cha ca tớ khmói bó này chê bởi giặt chân ngọt chê bởi giặt lộ lộ bùn ong nâng tớ sốt môn khmói tớm hỏi mong phí chọp sốt môn bọn khmói ca cả ná côn mong bùn nó sốt đó để con phở chà mong phí sốt hay tớ đòn nâng mong bùn sốt tiệt hay thì con tơ mau vì na sốt bọn mau cái mấy nó hè lớn mà sốt môn ca thì miên đây phải can là nó phải ná ọt phong mẹ nói nhôm đó nó nhôm đó
đó là lộ tê đôi khi anh chàng nhau à lỡ cá có tê đây tê cá và má anh hôn á còn là tê cá ấy ở đặc kỳ thơ bôn hay cá nó khơi lộ tê chẳng chè miên tực mọt khóa này nhau cần là xe tực cách lộ làm sao cho đa hồ dương nè nè tê lên xe cả muốn tê bàn bôn bàn bàn bổn khmoi phải chạy buôn chấm hơn phải chôn là lỡ cá đó cái môn tê tiết cái ta sừng không mà cha ọt cả mà xôi đâm mấy bàn sừng không cá ai cha anh dễ tu miên côn cả lo không bóng cái ọt sâu sẽ đạp và thì côn này tôi dễ đôi kỳ sẽ đạp nè đôi chân nó đôi xúa là chân nhôm nạc miên côn cái cọ tục áo chứ na nhôm cọ lục củ vật niên đi tao vâng ồ, nó buôn tiết như vậy tôi có hỏi tôi bởi ca phải ăn buôn đọc cho năm mà phê cho năm tiết lộn toàn sắc cái chạm tiết ca nâng hay chạm sắc chẳng bàn ta, đó là lộn mà tế tùm tế bôn khám màu ấy sẽ một tế ca ớt bởi cán, ớt khơi như này tỏ kháng kháng ưng ở chà khám màu ấy ở chà ca mẹ hổng nâng đôi khí nha nhớ hổng bôn nâng à kị đô đã cả nát tế cả tự bôn khám ơi kì đạc đầy nâng đầy tớ bần hùng cả nạp xì ơ mẹ nế nhộm nó ngài đó là cái tớ cá kì đô à cả nạp khám ơi chánh đạc cả nạp cá chân nâng ở đây là nhộm nó hay mênh mênh dừng đầy hay dương ác đăng ấy hùng hùng cá mênh vô hùng khám ơi ná tớ xua nè đá ơ rôn tớ tục đô đạc cả nạp tê chân ở đây là mẹ này nhộm mấy cổ chẳng nên nè mấy cổ khóa cho mấy cổ cá lưu được cái này đó tại cái đồ dùm lên à môi tinh nông à môi bài khôn chọn đây đó tại à lưu nó mấy cổ ở đây đó nó nhộm đó chẳng còn bà càng chẳng ấy mà nu ta thử slap thôi tại bà vầm thử slap thế thơm mấy còn slap đây mình thành chẳng ấy nhộm rốt miên ẩm nạch này bồn đôi thô đáy ảy dục vật tả nạc của má đại phép đồ miên bởi phía phá ông xâm đánh bởi rốt một chân phá ông xâm đánh thả á phí viết tẹn là xây lấy xả nạch chẳng vụt thịa bạch chá dì nào chát tà ráo thăm miê vật thân để ảy dục vật náo sọc khăn bởi lẹn thô cư bô tầng lái buôn bởi cả ảy dục vật nát sọc hạ bởi lẽ rồi mê anh chẳng ra đó chôn đằng lại đại chỉ nè áo cái thoai vùng cung của rút chẳng bố bè rất là nạ trầy rứ chẳng bố nè chẳng ra đòi quân để miên xây là quân chỉ đá ấm rứ còn nè chẳng ra đòi vấy cứ chạp bà thị trà ơ nhiệt nhôm sạp lưu thoảng nắng bằng đăng tay tay chẳng ra nó mạch ai dụ và nạ sọ khá bà lẹ ní kà miên ai dụ với anh kà miên đời xa ấy văn nạ hút sát đời xa ấy sọ khá sẽ kê đây sọc đời xa ấy ai bà lẹ đời miên cùng lăng rưng mòm đời xa ấy sở động móc vào ông ta đời xa bà cô đời miên cài vì cha chất lùng áo chùm bốc bà rất là nạ trầy nè nhiệt nhau mẹ đọc lại nhôm vô lên tình tế chứ bần đăng thở khói cho mơ mà hà thay à cạt sân mà hiền đi phụ đầm hiền là ngay bàn bần côi lực khẻ mà sốc chết đạc cái ấy mau lắm nay nhô chả mơ sân chẳng bà dụ vên sốc khạ miên và nạ miên và lẹ miên à sài lỡ aon cai vì cha chết cửa rúc chùm bùa bè ra tà nạ trầy nhớ đứa cửa rúc chùm bùa nẹ chùm ra đòi quân miên xây là quân chỉ đám rứ nẹ chùm ra đòi vấy cứ chạp ra thị trả tại bậc bọc bóng ca của rút bà rất là nạ trái ca của rút chạp ra thị trả rước nạ đây chùm ra đôi quân miên bị đa bị đa miên bởi xong xong bố đôi xây là quân chỉ đá bọc bóng chào lại hủ hợp bàn dư quê nhìn không hủ hợp dư quê nà nhổ hai đây chứ đây quân này mơ nạ cỏ mày rùa dư mà lấy cho nè lo mấy cái chạp sạp mà lấy hãy còn lược vào rán màu tiết cơ thật nè vi tê và đa tùm hoang à nà trong tê và đa vay bạc co
khó tê à nâng phiêu cái nè anh dây ta mẹn sắp bỏ ra cái nè anh dây vậy nà bông đưa vô phía nâng vô mọc ở chăng à cát nô vừa miên xài bần đánh chọc nè nhộm xài phía tay ta xong chứa môi nâng bạch chỗ bòn vừa đôi xoay cái hát ta xoay thà xoay ấy chứ xoay kèo kèo lửa miết chứ xoay ở lâu trái nổi tì hóa nè nhộm xoay vừa miên bụt viên nè nhộm vì mình bùi khách chạp lại vì mình bùi khách ọt nghỉ lại hay vì mình bùi xoay khách lại đấy bằng lại bàn tịch nám ngọt đàm bùi xoay khách lại hay đàm thùm điện nè vì khóc nền chắc ngại nhông lửa dây dây nó không ai phân biệt đâu lửa dây dây lửa mơ ba lao khơi nhé nó ngay ở con này để khơi sợi mò sợ tự ọt mình chẳng bàn đây ta vì mình bụi bia mà nụ chẳng này vì mình bụi cái hai ta bụi ở dụ quen bụi ở dụ khầy hay vì mình tạm bụi bông vông tự câu lê à bụi nó khó khăn như thế này nhộ nên bụi bông vông tự câu cái thật bụi khai không sao bụi con cái không sao sốt bụi trăng trăng rồi hốt bụi phô phút mình phát phá năng mẹn bụi năng nghe bụi ní cái hai ta bụi bồn nè đam bụi bà na thì bà chả ơn tớ bụi nâng ở dụ về nè đam bụi ạ tờ nê tiên nê cho tớ bụi nâng sao chuộc chào đấy nè đam cam mê cho bụi nâng sao phát vào đây bụi bốn đấy nè đam bụi mụ xa viết tệ cho bụi nâng sao chuộc cái bao kê nè đam bụi sửa ra mê đây dễ cho bụi nâng sao mụ về nhé chả tớ nó tròn lần nè nhôm đó bụi chứ mẹ dây bụi vòng từ câu đó bụi bòn bộ bút xâm đáy lơ priêm mà nè riêng chẳng nàm tích cột chứ ngọt lên nè nhôm cột chứ ngọt hãy tờ xua ná còn đắng tàn nó bỏ ăn cung nó vọt chết tờ bốn tờ xua cả lấy ná cả kê mà đắng cả lấy ná cả kê mà đắng kì phéo đó bà nhà hà tờ priêm ấy nè miên tờ bộ bút đi bà xạ mà nạ cô đâm tới bọn đăng à lâu tờ xua bọn tớ priêm nâng tờ vọt chết tờ bồn nhôm nhôm ấy tờ vọt ná tờ vọt chết tờ bồn tờ xua xua priêm thầm ơn tờ đó chua priêm thay bằng công bọn xua bọ bật bọn nhôm bọn lư kỳ tha thà bọn nâng bà cài bạch nha bồ hà đọc sài dịch ở đây anh tình này mình sao khóa đi chẳng là lời khuyên bọn nâng chọn xuống thá hai tay mà nó nhớ miền nẹ chạp sạp miền nẹ mà nghi sạp miền nẹ dụ quê như miền nẹ dụ khầy hai miền nẹ cỏ miền nẹ miền miền nẹ sát miền nẹ cỏ miền nẹ cách miền nẹ sâu tìm nâng xuống chẳng ngại nhông nhóm lưu đấy nhóm lưu đấy bạn à tê sna nó phù phê chẳng có chlòi chlòng niềm sau kia bầm ấy đấy nhóm bạn nó có bài kia đi phục bốt chữ ông mà chá bỏ ông trả tòm priêm năng thà mà niên priêm nẹ đề miên ở dụ về rùa tay kê rẽ xa bàn na tỷ bạc mân xùm lập xâm lắp chỉ vật sát biệt biên chỉ vật sát ở đó nó sẽ đầy tốc về tử nề nẹ đàn miên rút lọ bùa tài kê nâng bán tử tù dốc nó sơ rẽ xa sơ đàn mình bỏ bóng sơ chào nẹ đàn kì miên trọc xâm bát bùa kì chế thuở tiên tăng tài bị khmênh tư nẹ nhộp sẽ đạp thô nâng đăng chẳng hơn bà chôn nâng à bần đăng thở ơi khói chả mơ xua mà hà thai sân bởi lịch ọt là nhiều màn tây chế nó mà nghĩa tờ này tôi vừa ca đại chỉ kê ấy nó vừa bay tờ này tôi bay tàu tầng ọt chế thì vinh màn mơ khơi chẳng là mơ tam tù sạp vào vinh ấy này mơ khơi nó một lần chú họ ở nhóm tây chế cơ ở thông minh ở nhóm mau đi tam bất ơi chế tờ lên sao ích bán đi rồi sao khăn đi mà tăng bị khmê nó cả nó lục nên tội tốt nó tìm mùi khăn đi ta
có thông bà tì phải gặp bà ni bình thì vô má xong rồi kha chuồn cả cả đà nó cả bị khmê nhá tặng nhôm toàn cá ớt nó ai tầm đông có thông tà tao chua vai xong rồi kha nhôm xong rồi kha mà phải gặp bà bà tì xong rồi chua vai chuồn cả cả đà nó sợ lục nên cả nó à lâu xe miên ri chia cả nạ ấy na bây giờ mà hai thái có ri chia cả nạ ấy à nút thái nó ngắt ngắt ri chia cả nạ ghê đây còn ba đây ta bù vũ vậy nhau mà mình nâng đâu không quạt ta khắp bành nhau nè vậy thì ta mấy dương ọt sắc ọt ấy đi mấy ấy lục nắng chả mơ ạt má bờ ạt má sắc lục sắc đây mà ta xong tô hoài khô chứ cây hoài chạm ba lão khó hoài hay anh chỉ kể còn bá em một cha mặt kia chỉ kể khối là nhung đó à, bởi chỉ kể còn bá một cha chỉ kể khô rồi mấy chỉ kể khô nhưng đằng ngày na na tao đóng khô chân đổ gì ấy và căn mì kêu chân ba này vậy ba này mẹ này nhung chẳng đâu chị bố bố ngọt cháu luôn chẳng ba là má lực lang thà priem nâng cọt xuôn chấn bọn chlai chấn á trà tòm chấn nhôm vô khai hế nè à dụ về đời xa ấy đời xa sông sâu rẹ xa pa na thì bàn vô lấy mình vô lấy tầm mân sông lắp sát tứ mình đâu phải dụ về nha tai bật đam pui sông lắp sát à dụ khai ai tao mầm bát chỉ vật sắt mầm bát chỉ vật kê ở việt nam ta đấy nắng sờ pù chứ na pù giờ dục clay na nhom àt mà men vậy pù phao bông bông từ câu lên pù nắng pù giờ dục clay mỏng nhom ta bà đam pù ở tận nia tiền nia ở nghề chuột chào đi khởi nhớ lớn nè sa chào chọ của bố chọ tu rồi sam chào lui chào plan vậy tăng bị chào lui mòn đâu tăng mòn có vừa lui đây chẳng mau bị cả môn nọ đại xong mà tình yêu tiên ni á cả môn nâng dương lùi kê đại mẹ nói nhôm nó ta lỡ kê lùi về nhá bùi nâng vào hỏi phan nó đâm bùi ca mê anh nghe phát vào đây của bốn nè rẽ xa ơi ta lỡ tam sân lưng tức ọt phát đi tại bờ rẽ xa mình lỡ tây tức vào đây khá bọt của bốn tây tức của bốn khá bọt đầy mẹ nói nhôm ôn ôn bong bong sờ lanh khné đó bong chênh cao bát miên môi tiên cro tê tao bong chết mà ôn nốt phèm ôn nè bong choab thơ ca thai mau đó là nè đằng khuôn tròn co ngọt bát sọp ấy mình sọ nè tao chỉ anh che tớ nhôm anh như anh nhanh chắc đời xa ấy mau một pi dương mình ba rẻ xa bụi bà dương cứ bụi cà mê nó không phải chứ ba bàn mùi bật mùi bàn mùi mùi mình sma bàn này có bắt bàn này nó có bắt đời xa ấy bụi dương và ạt sâu lõ à bụi cà mê nó nghe nhổ mẹ nói nhổ đó là bụi mụ xa chụp được kê của họ đam bụi mụ xa lõ kê mình của họ đấy bà bà ạt đám chụp được kê của họ tây tây tông một bao cái gì hướng này không mà chưa cho ngon chưa cho chưa lắm o hả này o hả nó ta lột nó ngờ cái bao đây à ma nó ngay cái thọ bao nó lột từ khmông ấy bao số là ăn à lột ăn xó rồi nó cao chứ là lột cao sao với mình là bạn đôi gì vậy ấy thì con ơi từ khmông nó sọt này bị bơi được không nì sọt nè dương với một đăng nở lư là sọt mà lít đôi phẩm man mơn đi đôi pì mơn bảy mơn đăng thế cả nóng bảy mơn trăm và lâu bài thay dương đăng ấy mà ta nó khơi là lư dây tạc bàn tực môn sọt đi con á tê sna ấy chân tớ đặt lâm la ơn kreb mạnh tích tực môn nâng chùm môi cổ chma xùm lên nâng lọ nà đà ra chùm riêng có cái thơ chân đai đi côn mà lư chân á cho ngồi xùm lên vô vào lõ đai mẹ na tật đăng vẹt chùm hoa xùm lên tao chụp xin chân thấp cả môn pa lão ở lâu nếu tao chụp pa lão
lên lao đôi mến lao lên lao đôi muốn là lâu lao và thật với nhá. Đó là tính hay bán tính bán được trong trăm lít đó cả tính nhau à, mà cả cố mà sao mẹ này cha mà nè cái máu đó dương tính hay cái đó bọt phải xót đang à xót một xót cái vô xây vô tự đạn đâu đó thì cô nói sợ sợ thật ơ dương thở với cái cao men lô cao men miên nè bao cũng chẳng đài thế đấy nhau bao môi tiết nè một xong sạ nơi vọt cái na mau bị sọc ngay xong snap bị côn mà giúp bao cái na nè luộc rừng luộc sai cả lóc luộc ấy chẳng đâu còn miên con mà một tô quạt spring spoon chẳng tham ăn ấy thế nhôm xong mày ăn lơ sờ chan cho nè mà thay được prai pro là bảy bảy chỉ cái đấy em đang ngày mấy mà thay đi chạy toàn pet cái na score pet ở về hàng ngon kia là món bù không sắc xong lô có điệp rõ pháp ảnh nất ai xin hạ nâu tục xong bởi đại hay mà xong thì con ai xong có màu ọt ấy đâm ai có thì con ọt chân năng bàn chân năng ọt chan bàn từng ọ ọ ọt sự kia ăn kia thì con ơi ai mà chọc cái tên ai sẽ đặt mây tiết nước khơi nữa mà xong ra ông phép tục cái tên đang là nam màu khối ai xong ra tiết mong ngồi sẽ đặt mây tiết mong bái bấy bát ở lính đang lan tới nè ô tăng chân năng ô tăng sự kran kia ô tăng ấy đúng không ý không ta nếp cho mà lấy bọc lục lưng mà hai đây bàn cái bọc xuống mấy cái bọc phù dưỡng đàm phùi mụ xa cả muốn bà cái dương cả muốn ọt đàm phùi mụ xa bà cái phù kê đầy chẳng ngọt bà cái bọc thế này dễ dễ lo cái bọc thế miền mà đong nó cột lên bật vật và tôm vật tay dây ven tí mà thấy cổng on chết đấy nè nè này dây ven tí vậy thưa mày bà lao vì à tập bài chẳng này cả nơi cột lên bật vật và tôm vật tay toàn từ nơi và sát nên máu cả nó thì tê tu được sắp mà đong ô say nhom vậy vậy hướng bất mong nhom hướng năng à miền hướng máy bẻ đấy hướng bất mong để con cả na này muốn buôn ăn phải ăn đây phải ăn ăn tiền để con món sang cái tiên là ô xây hay bạch ơi kê mà do tê ơm bạch ơi cả na tê do tê cả na tớ đi cuốn con tế chua là con bay kê tớ hiệp bạch tại sao mà bạch na hiện thamay tê tớ là cha cha khảy lô cái ạ sử thê nè đi cuốn chân bạch pram sạ pram mà ông cũng bay cả na tớ đò có chi mà tô đục tớ đó tớ nuôi sát na nhô sát nè, khâu có sát, sọ với phi ấy mà sát, cứ cứ đằng ngày nắng còn mình tích vì phải ăn mơn đây mà óng, bờ sát mà lăn, lá là con bay chỉ mùi khnề, chỉ là một bay óng là khỏi, phi óng mình nè, việc bay đôi khnề nó nhộn, tuần một khnề, ta đã ô và sấy, kì tê tu sạp kế cả nắng về à tu sạp chọi pel môi nó. Tê tớ ạ chô, tê tớ ạ chô, ồ, ồ, lôi ấy đi con đó. Hay pháu vào mẹn, nơi mục ấy pháu đường hai em chô lục nông. Hỏi có, xù lúc đi con mẹn, tù rồi xa bếp xong cháy, cháy tê tớ ai bong cả ná chông mà dọc bát sẵn tích. Phụ mẹ này ấy căn mò đấy, phải ăn bồ môi với nó. Ai tôi được sạp từ cả nó iPhone phải về tầm tranh đấy nhớ mà iPhone riêng của anh ba ở đây ta phải cả môn nó ý lôi đây ta cả nó một phần bày hơi nó nhộn lại á nực khơi nó cùng ở cái tê ơi mà vô sạ đấy ai pru chật lõ đừng là pram mỡ nó ngày nâng cái lược tê hay cái chọc lê kê cái chè lô sạp bán ọt xế ba cái chọc bây giờ còn bây giờ lô được ọt xế ba hay cái đai chỗ là pleasure đường hai em đang tới hay dưỡng ở kết đây và hai thì tiết kia kia mà vô bát ra ai chết nó cho cả la mong ấy mà có hổ kia khơi mà lấy mong cũng buồn chết đọc vậy chết nó cho mẹ rồi mà khơi dù chăm là hốt đà mong đọc ấy mày cả dù mà lấy dưỡng này xin khơi mà phải ăn mơn mà ăn phải không
chăm chứ bát chăm chứ bát bát là hốt đòn mong chết màn đóp á nè nhủ mở tàu bài ọt đi dương đại là nát tàu đằng mong vùng buôn mong màn đóp lâu ọt toàn khơi mà vô bát sẵn ế tàn nâu bà thói đạch bài em phải ấm ong đó nè có kết tập bà hai lúc kỳ báo thật lọc mà vinh mà ọt tu là sạc mùi tàu hỡi thay em tàng lối còn bày tiệt rồi men ban là trăm mươn rồi ọt lớp trăm mươn rồi tiệt nâng bọc lục nè, cái xuống bọc chẳng thế này nè nâng sẽ đặt má, cỏ bồn vì môn này cỏ mụ xa chẳng nhôm không đam mà nâng tốc mà nhôm nè bây giờ chuộc cái bọc mà lưu ấy chẳng sở đọc mà vinh mà còn hơi tập bài cho đàn bê cái lô mà hà thái on chất sở đọc sẽ cái đây mà vinh ta à dụ về nhà dụ khlếp xong bìa tây tạ phòng hãy xong chuyển mối bạch cho bọn tiệt ba ở tây tạ đam pa na thì bà chưa ra hết đấy, ai dụ ăn gì sạp về, về nhá, nhôm về nhá. Bắn nếp xong bạch cho bòn tiệt, ăn đồng biên là tây tạ chưa ra hết bạch cho bòn đặc sự kịch sọc gặp hiểm. Thôi chỉ nên mặt ta nhụt ta, hôp ở ha ớt sự kịch, chọn phật phật, chọn hôp hôp, chọn khuyên ấy chết tập bùi năng khuyên ấy chết tập bùi nó, à ha đi cần viên mình toán. Sở ra có chết tập phật ọt dư của man nè xong chúng mới bạch cho bán là nó ngọt chạp ta nhộm mẹ nó nhộm đó à lâu vợ ọt thơm lột phật nó ngay lột phật mô bọn ấy có phật đây mẹ nó nhộm đó bọn đi dân dây sọc nó thế ná mẹ dây sọc này đi ồ sọc này nghĩ tế mưa tầm mốc đăng á sợ à bị thòm nó á mốc mày dây sọc nó thế mẹ nó nhộm đăng ai à lâu ni cao bị môn nhô mai thà cá cái phật hai phụ cái sợ bay à chụp liên cái phật hai phụ cái sợ bay à lâu bón một phật cái thà bón ăn phật ăn sâu sợ bay mệt phe mau chôm khné phật số ấy nó bón phải chạy buôn chứ bón miên à nó này ăn miên mày bón đang hợp hẹ cho miên là đang bón của phật phải chạy bốn cửa pháp chẳng phải đánh phải trốn cửa pháp tẹt khả năng nó phải tiếng cửa pháp bón máu cửa pháp vô thọp chú vậy cái ta này đầy con nó tập bằng ngài cha khả màu nó không nên đề dìm khả màu chứ chào khả màu cho lỡ còn bàn con bón nè phát dìm khả màu chứ nè ô mẹ em chẳng đỏ con nè phát nâng thầm ống nâng bạn nên dễ sọc nó hết na mẹ dễ sọc này dễ sọc mà hà thái đấy mẹ dễ sọc này đó hay bà mẹ nâng ngang lòng chửi môi à nông du á hồ hạt sờ về nhỉ ta sờ văng rối chi châu lá ngọt lắm đó hồ mệt vé nhỉ một lúc mà số thua mấy mẹ nên nhôm đó hay số đó đi cô đánh số đó chạy doan tao bồ thì dìa mù lê sạc cha nàng sẽ giúp lá lịch đã ở trong pì ca thì nó hay chỉ doan tóc một phần đọc liên chọc bị thay tử lột hàm xàm xài sập ổng món món mà rối chọc bị con vua lùa chá cái mưu mòn chăng trải dụng năng chăn năng chỉ doan tóc món mà rối chọc hay xài sập ổng món mà rối chọc mới kết đó vì xài sập chọc ấy hay giờ xôn lên món mà rối chọc chơi doan tao để con khá bật tiệc khê năng ảnh đang ở về nha lột tờ ó lên ó bị kèm này ai ấy nhô má mà tọc năng lên thèm nó thèm chạy nhà bị bôn tớ vừa đang phá ưu ná ngọt bạt làn cần ngọt bạt hãy đòi mà vật tố ná mà vật tố lột sô thô khâu chỉ doan tao mà tha tha chỉ doan tao chẳng bàn khó chẳng bàn khi ngọt nó lột ở đây nè nhôm nó nè nhôm nó còn vật tố lột ấy nhưng vô cho ngọt luôn ấy rồi vật tố lột có mấy lúc đăng đê là cái môn sốt sốt đấy bần tay à sài lỡ bạch trợ bàn dường xòm mẹ nói nhìn không hãy tạ bà hạt xòm tê xòm tô hoài sốt thô bà màn đong châm ràn bà màn đong cô vô mình hủ đây hãy miên đó miên đàn nẹ châm hơn bà chôn ngay nắm khai khởi mà môn là thma tê tiến sốt thấy bàn tê ngày môn gây nhìn bàn chút đây quạt sạp bạc đấy dây quạt sạp bạc ấy tính mà tù hướng lột tê lên tiệt đâu
chẳng mến nó mến chẳng hơn bởi chôn bởi cót ta chốt chế hay có mến bởi cót ta bởi ra chế đấy đôi ở thamai lượng lắm đó xóm bìa tay tạ máu bạch cho bọn mến nó nhận không ta à tay tạ thôi bọn đằng hơi bạch cho bọn xóm phong sắp bài và ca rây hồi vừa thôi dặn mấy cho sắp bài và xong khán là rương ca là cha rây hồi qua ca là sắp bài phong đây mến chất sắp bài sắp bài linh cái đấy mà tôn mặt là ốc nó thế mẹ này nhôm chật sập với linh đôi gì xong gì xoay vô nóng Facebook nó nắng bệnh hồ hồng du đây thế tạ tay anh lăng lăng nó mẹ này nhôm tê đôi về anh bê cho cái lô mà hà thai on chất bằng đăng cho thầm đăng không đăng cái bằng đài lơ mà hà thai chui cài cho hồ nhôm cả ná miên cả tạp cạnh nẹ cháy rừng trâu rừng khóc cứ rương mà hà thai điệp rõ bảo mạng bảo này lực khoa dân ná xóm mà hạ thái chúi bẩm bình bình thèm xóm nhiệt nhố mạng nằm mô tình yêu bốn thòm mà tiên mà cả lẹ sân ạ nằm mô tình yêu nà xa thủ tí rô hai anh lập thề bảo ôn nhạc bàn chlai bọ srai bọc bài tí rô cô chê tì chê đẹp la nây khí nhông ra cả đàn nam mạch chá cơ đô chê bà côn mạch chá nâng bút bò đi sát đến nơi tì bì lâm xa nơi chỉ vật mình miền ở vậy không ông bì bè thô đài bè ảnh lập thê phá ôn bàn lược lãng bánh chạy ông bánh bình nị tê bột bò đi sát nhiệt nhung bong phá ôn bò sầy tàng lái bởi nẹ chọn bàn sốc trong chỉ vật đòi lọ có quạt bây phát tệ bắt vừa khuôn ở chìa mở nung miền sơ cùng prôm sạp tư tàng khuôn ọt sơ lời sọ sống bắt nông lúc mình ai cực mình ai bình chúc nơi tâm là ha miền tay luôn anh chúc trời ca đòi xa phá nhà từ bộ phì nơi nông lúc ní ác miền ở vậy đại dương và thân ai chọn bàn hay cực con đôi chất đôi bồng nón đại dương chọn miền chọn bàn đầu tì con trai bảo sây cổ rốc đăng con miệt đa bày đá nông phì ní cư chỉ phê đo lọ đại bảo sao chỉ chiên mai ơ sạp tư bàm tư đoàn khí niên lụt cho cung chung chương ôi thu ôi tư bồn ào dương bàn chút bồn đoàn miệt đà bây đà nông phê đại lục nơi miên chỉ vết bảo sao chỉ chiên dương chút bồn đoàn miệt đà bây đà nông phê đại lục sạp tư xôm bốt bò đi sát nhiệt nhôm bảo sây tàng lái chăm thà bởi ơ lục miên miên phạc trọc sầm bạch ông lúc ác dụng lùi cả từ tinh lan, tinh tiên, tinh bì la, tinh đầy, tinh ở vây miếng bích ban tầng ông. Tại dương mình ác dụng miếng bạc từ tinh mai ở bàn lời. Rồi, ở cùng mặt đáy, miếng đồn ác đã cảnh tranh lúc, nơi không tìm xa thi. Dương miếng lùi dương ác tinh ở vây của ban, tại lùi mình ác tinh mai ở bàn đồn lời. Bởi dương miên prạ hai mình ốp bà thâm tùm đục bùm rong miệt đà bày đá mình cử rút đăng con miệt đà bày đá đòi lỡ prạ núp mình chia sẻ đây xua sẻ đây bất nơi dương lai nơi phê đài mai ơ sạp tư tự nôm khía kết sở vê sở ba bởi chun lùi cạ oi mai ơ núp bì hạ bày đôi chia khu phê lọ phải hai miệt đà bày đá chìa prê rõ bò con trai pro sây đài con trai pro sây cua cử rút muốn đồ na thằng ông sông bay đại tê và đá có miên chất mình smart chỉ mua dương đôi mai ở đây miên đồ na mà nẹt rồi lăn côn ở ông smart bị bay đôn đôi mà đai là bao côn đi hai ấy còn miên đồ na leo băng đại bay côn ở ông bị chỉ vết đôi chia ở phúc và bao côn đây pru hạt đôi chân ông tớ mai ở ní miên mua tha chỉ pre đại côn pro sây tàng lái có bay cửa rút pro tệ bát nơi pre hỏi ban lõ đôi không về ní thì chẳng ai côn pro sây kha ông coi sai cai nguyên vấp và đệ xa đây pro mai ơi sạp từ mình ban chun ở phúc mà đai từ lên tin ní từ lên tin luôn mình ban non con từ vì xa mà hôp ngang chẳng đi mà hôp ngang chẳng luôn mình ban non con từ bôn từ tiên bởi ca đại con lấy bởi anh ban từ chẳng đăng chiều lo chẳng na vấn đề bên lấy cơ đặt khơi lịch đào từ miên và bôn miên côn riêng riêng luôn lịch mai ơi chẳng đại côn trai kha lịch nẹt kha an an côn đi an côn luôn an nẹt đi an nẹt núp mai ơi ní về từ ní cả đôi cả đây ông nô chăm thà
Mẹ ta bây đá căn tại chá, cứ căn tại trời ca, ôi con lương tất chất đừng bây giờ luôn bàn tự bọn. Nhìn nhôm chăm bằng đằng mai ơ na đôi mai ơ na thi. Căn tại chá, căn tại trời ca, ôi con lương tất chất đừng bây giờ luôn bàn tự bọn. Có một ba sọ dôn cả đôi, ba sọ im cả đôi, ba sọ hay cả đôi, ba sọ chân cả đôi. Tôi bây thả ở phúc mà đai nơi mên riêng mòm tòm xong cổ phiêu lọ phần năng mến. Phần tái nơi tại trời ca ca lương tất chất thì côn côn để bây giờ quát ban bằng tình bôn phư tiên chỉ đa. Mà lo hỏi ban chỉ côn pro srei tàng lái cứ miên cả tắp và cách mũi đo thông bằng phót của rốt đăng côn miệt đà bày đà. Tất mũi bỏ lắng cùng bong đường đây ngom ao chẳng ráy là ọ vô vất xù lụt chẳng cúng bằng ao ăn kê phất. Mà đạch ban mùi ớt bằng bạc khả co. Chỉ vất miên tích cầm bạch phư bạp. Thạc nôm sau cổ phiếp xâm rạp sang là ó. Phổ prất thoa sát xâm vát thoa so. Ở đôi chìa sko rẻ xa rùa phá em. Mà nụ dương mình ách ban xâm rạch. Nơi ở vây cục giang. Từ tam ca sẽ khuyên đôi ẩm nạch nây tôn là ha rồi bọc luôn lai. Đôi chân này đàn bây cầm ôi khuôn ai sạp tư tàng ca khóa khát rồi hêm rồi hàm. Cứ dương trời riêng ở chê trê chó tình đứng rồi bó đài cầm phùng miên đi anh. Xôm mà nụ cục nia sạp nhu rốc sạch đầy sốc. Tàm ca nai nôm rồi bó bẻ phút. Cùng sạch nhu rốc sạch đầy sốc thì ca sạch dung đầy nẹ đợt tầy lai. À cao thê nẹ chỉ nê cao thêng. Bẻ ông trung tăng bẻ thô tì sạ. Ôi lẹ kraut kru ruo đòi mê ta. Chúng ta có thể rửa xa, đòi ca mình có thể rửa xa. Cả chút tay đông chênh bị phụ. Tất là ọ có khóa mình sợ thật là. Đòi bê đông phót tất cả là. Khi ta anh bà thả cách cả chút. Cả chút miên phó của hôm sau. Chút đông sợ là ọ sát của con. Chịp ca miên khlân hai miên phó. Chút chìa trở nọ bè bà tì. Cầm nát có cách bị phụ xong. Nhiên khlân cổ ô vô quan thịa. Phá rích sở lãng mà nụ cục nịa. Tành dọc quan thịa bồ chìa prea. Nơi khlông phát tạc cạp ní. Cư miên prea phút trá đăng trâm tại pram prea ong phần nô. Ây lấy trá ban buôn prea ong hai. Nơi sao tại mùi prea ong tiết tí. Ta phê na tựp dương sva nhu rô prea thô. Xâm rạp chìa plư đã bây đào tại chua prea ong. Nhiên phê tùm ní chạp an sư phư. Bà thô chế plâu trô trung bà nhá. Nẹ sạp chạc mê như riêng nẹ mát sạc ca. Ôi thuộc thoại cá cha chia nỉ say. Riêng thóp chia diêm khnông niêm bò đi sát. Trục bê môn kênh châu sâu trọt ngay. Lúc dương đừng miên phó sốc xua sạc đây. Chầm ra anh chục chí sẽ rây mẹng quân. Bà rích tươp cua ai sở lanh. Khmênh khnanh tươp cua ở châu chất. Mà lúc lỡ nâu trăng chả rắt. Sợi sát bất kết trả đời gia. Mưa mà nút nơi trăng cầm đất. Mưa chỉ vật nơi trăng ả cha. Mưa chỉ vật nơi trăng cây ca. Mưa vót nơi trăng ả cha. Mưa sát sát nơi trăng phạm đệ bạc. Xong ạ nó mô tình đi. Bôn cổ sao tàng lai. Đại ca ẩm phí thơm ả tê sát mà mong cả lạ. Nè mà mong cả lạ là môn. Còn anh toàn cháu bên đang ai tìm mà mong ai tiết. Bân là chung uy bộ bò. Người bà bò kì riêng. Hãy thử tôi xôn môn ca kì nâng mục vọt bèn chụp đi phong. Anh đột thế tôi vọt bên chỗ cả nà xôn tại anh thấy ca đang không? Hả? À, mà nằm mệt liếc. Ngày muốn thọt ở đằng. Đó thọt thọt tới huyện ọt mó thẻ màu. Đó thẻ màu tôi vô mấy ba nà nè cả đá cùng mà xây. Chào là bỏ nâng. Vẫn đây anh nè chùm đi anh thọt nó kì đăng rương hay đăng em. Nhiệm như ông bột bò thì sát. Bạn sẽ đạp bật thò nà thmám ấy đế bồ tê nhược nhọc. Tại lục ú cả cả đa lục. Bạn mà chụp nhiệt nhôm bật kênh bồ lục. Nâng ai sợ bay bật tênh tích bồ chả kênh nâng vẹt phí đo ngay. Mưa tênh đang rô bàn bàn nà tiết đi. Hay lục như anh bấy nâng à mặt tắc. Trong khối mình lưu ra kịp bao. Và hai chị lục thọp đâm bụi phô nâng tràn. Chẳng cài khuôn tay ở nốt thê. Thường hành đang to tới chụp phô chụp phút ấy kê tiết ư. Bởi tự tế thì ná tư nâng cùng phép kênh chân cho hỏi tiết. Cái chụp phô chụp bọc nâng tư cùng ai cái bọc tiết. Cả ná toàn mẹ ná đại bọc cái mẹ là cái phô. Tại bọc toàn này. Thầy hỏi là ngay nâng chua tới mũi chen nâng mẹ được ấy đi. Vâng, chắc kì anh bọt chắc kẹo tới lùi chen.
chiên tê lùi bán riêng là buổi chiên chẳng không xoay chuộp đẹp bao cái chuộp đẹp phô bần tàn đốt thế cái bao chớn phải hai bị lọc phô phụ kê tràn mà hai chẳng sang phụ cũng bao nâng ở miền nam đốt thế ừ, dừng mà chăm chuộp nè ta mà đoàn ấy bần đang bị khmer mà xa chuộp bị đám từ tê xa mùi lúc kì hiệp khẻ bì chẳng bơ tới khơi đặc ba khẻ khơi ba lô kì tui bê đại à phụ nâng tên khối đặc bạc lập bạc hay cái đại à tông này anh phụ thích máu mười khné lên khởi tê chỉ mười khné tăng phi à dụ đọc bay đọc buôn chín năm à lỡ sai ấy anh nói thề sám này cái nát mà là sai và cái nát thêm sám sẽ ta bởi anh nói thề sai bong cái này chẳng phải cho phật thoa thì sa phật đăng cho hay xong vô ở cả ni chun bôn của sa ba sợ yan yun ba sĩ ca nhà em rươn ba sợ âm im ba sĩ ca nhà anh bạn này để con trai pro sợi tương lai miền sự thiên trẻ tha ban điệp trăm vùng bình bôn của sao chìm ran và chôn sông tì phật đa đệ sa chư nam thâm bay tì phật đa đệ sa chạ cầu vào tầng mưu tì phật đa đệ sa tư tiang vùng bay tu sa ba đà mây vật thâu sa sơn tì phật đa miền đất thay đệ sa vọt tắc khắp bàn nhau vọt niết sâm bờ ly vọt phật sa liên khmai chui pro prung phật sơn thi oai po đà lục nẹ miền côn đà bom mà cha bôn không ở cà phê ni miền là dục ve sau cổ phiêu là o đang bay ban chiêm một lúc đo tài chẹt đo côn đo chay to riêng tới còn bay ạ khàn lai nhiệt nhôm put bò thì sát bong phôn pro sợi từng o để ban đáp để thô thì sna đòi cửa rúc đòi chặt trăng không ở cà phê ní sông ban sầm rách nơi ở đom mà po tiếng buôn và ca ayu văn nạ sọc hạ và lẹ còn bay kia khai để chia và ca đã đặt tay lai tì sna và san nê không ca chỉ đi bằng trong đòi chung vinh đi và thoa tì sna và hu chỉ đi đi nhiệt nhung put thở bò đi san tiếng lai chỉ tra ấn pa và nê cung tay đằng ban sầm ra sao ta và đệ phạ lê nơi sao ta và đệ phò lá sa sơn nê không sa sna tạ tha cả ta sa nơi pre tạ tha cốt ông nam vui cùng khàn lai mà giang cư ở tham á thuê tiếng pi và ấn thiê sĩ ta ban sầm đai hai thâm mà tì sơn năng nơi và thoa tì sna sa yon hạ sa ma ye khong sa mai thai lịch ni a yang sang ka pe nea sa mẹ ta nứt thay ta ri vật thoa tì sna ka son nam mát thay chóc tê bần này anh e vang